o le nganga whaaloalo lava e whaau ofia toi se tala whawheiloai. Le nei o unanga o le si ufonga o le tai a fau i le nei aso i lotu pa ia. Ia e manatu a me se lava se langona i le nei atunu olo o mātou. Ia e fo i sa whea ngai ma ngā luenga sa ausua ia i le tai au. O lea ua o vitia le nei tu o le lalolangi o lo ia i le nei atunu o mātou nunu fuai i le pongisa. O manatu a e malo fo i whaiva o e sa ausua i le tai au i whi au mga luenga e pe o na whenga iai. Manuia i le lofa maleanga le leo le tua. Ma ua whaolaina i le anga le leo o tātua tua ma ua. Manuia fo i le toi tali watu i aina sa whamuri. Ia, ma le tali tonunga lava ona o lo o tātou iai se lalolangi e le tutusa uma mea uma na whai e le tua. Pe ona ese ai i tūlangi, ia, ese ai i tuo o lo o le lalolangi o lo ia tunu o lo tātou no nofo mau mawai le niso i fuanga. Iu whapena whai ona ese ai marwhetau ina o taimi, pe ia ona silfia i le tui tau wha matala umiina i ni upu ia vaenga. Ia ona langona leo le tāo while ni te. O lo tū mau pēa ona ngā lulue le pa ia ma le malu o le tunu ui. Ia tunu o lo o tau Afiafi wai whia ngai mga ruenga i ni vaenga o le aso. A wā o lo tū mau e pēa ia le susulu mātang o fia o le la. Ai o lea ua whaawawina ma so ula pēa lea ua unanga ale si ufufonga o le tai au fau i le nei fo i aso. Ona ua e tau i fo i ia le nei vai tau o le soifuanga o lo iai ia le nei tūlangi o lo mātu no nofo ai ma e whisuia inga fo o le tau. Ia ona iei fo i lea mo le whisuia inga o taimi ia ua mafuai o na pupu uao ia i mātou ai umi poka ke fiu ka ke moi ka ke ala i fua o lai pōngi sa. Ia ai o le tūlanga e pe ona iai le loutou si la fia i le whaawawina pēa o le ngā ruenga tautua le nei ala leo si uwhanga o le tai fau. Ia, e tātou te tāpālava tū le te tā. Se o tātou whaafo i atu le vi inga o lo tātou tua a wā o ia alofa mai pēa i loutou soifua masa mātou ola. Te le la tātou tala i se taimi o mua. Ia e tātou o mua i le tua. Tātou whēloa iai, tātou tala noa ia te ia e ala i sa tātou te talo. Ia, ole a sauni atu i nei se pese. Ia, mazi te talo. Whaile tātou tāpo inga amata. Ia, ona o tātou anga i lole i Polokalame pe ona ia ile nei aso. Ia, tātou tāpo i atu i le tua i se pese tātou te vivi iai i ate ia.
O le a o whaia se tātou te kano. Mātou langona lava le mi ngāo I lumo le silafanga mamana la o fio. A wā o lava o le atua matautia. O le atua e mawhanawhana ai o mātou langona a wā o oi o le atua alofa. O le mafuanga leo lo mātou atu ma le lotu wha maulalo e la o fio e vivi I a te oe. Ima si wha leo pēa sa mātou wha awhatai. A wā ua mālie lau tau singa I le soifua mo le ola o tangata I le ne yaso. Wha awhatai au mea alofa wha soa. Me alofa o le ola. Mai lava I le tai au ina ua o mātou wala mai. Ia ua e to pule I le soifua mo le ola o tangata. Lava singa sa whia ngai ma lau whanau I le ne yaso. Ia wha awhatai au wā I Manuia fuafuanga umasa whianga I mautangata I le alofa tūnoa o lau fiu. Ia te nane fōi lo mātou mawhana whana I le mawhtanga ma lau fiu e ui lava o I mātou ni tangata sori tūla whono. E pite iane o le mea alofa lau fiu ma lau whainga tauranga nāla ia ke riso. Ia e mauai I mātou le loto te tele ina ua e whaawanoa ina le pa ia silisili ese o le langi le li e ala mai lo walo e puluvanga ina o mātou leanga. Nane fo e o lau mea lofa o le nganga pa ia. Ia o lo musu ina pea I mātou ina ia o mātou tutu mau I lau fio. Ia o le nganga lea ia I mātou le ni aso. A wā o mātou mea e whai. Le ai lava so mātou I loa pe malamala mātili mea umalama. Au noa ma le nganga pa ia o lau fio. E whaiva male lava o mātou langona ma manatu. E whai male nei vaenga o le aso I la mātou o nanga. Ai oia I le loto wha maulalo le atua. Ia, a fio mai alo wa nganga pa ia. E te tolu ina lo mātou vai. Me se ina ia o mātou sa ili pea ala e au fia ai male nei o nanga. Ina ia vi ia ilu suafa pa ia le atua. Fa mangalo I mātou I mea wa leo mga sala ia te oe. Ia ua mātou tu ina ato o mātou wola I lau fio. Ia ina ia e pūle pea. Ma whaatontonu ina I mātou e ala I lea nganga pa ia o lau fio. Ina ia o mātou tutu mawai. Awana I whanua I mātou I le fili mana mai lei. Nāla mātou te talo le tamai. Tu ina ia whaia pe ia I lo lava fina ngalo. Ono Iesu le ali I mo le whaula. Amen. Oh
Mai ana tātou tāpua inga. Awai. O mea nā wa o ina i tātou. E ui ai na ua a vea ma anga nuu le ni o nanga e le ma whai ao na o mātou a mata loa i Polokalame whaane larolangi. O le alawa se tele o le tāpenanga na tapena ai i le tangata ua o mai nei le no fo whaasaralaunga le ni o nanga o si whonga le tai a fau. Ia e le mawhai ao na o loa i le tāpenanga le sa tapena ai wholatu. Ai te tau ao na o tātou amata i le tua. Awa e pia o na watuse vai vainga. O mea ua umao na o ina i tātou. Ai mesa i le temile nei. Le tai au sengi na ua ma lei fua mai ma ala fai mai whanunga mātango fie. Ia,
ona pula ia leo le tangata ia i le lau i le tele o i tūla o le aso e mafuta lilo ia ia i le tua. Ai pe o teimia ia na o uina i tātou ma o tātou vaai iai no tātou sa whawhai iai a o tau a mata mai lo tātou ola mo lo tau soifua i lo tātou atunu. O le tae au lava, ai le i vaia le mata o le lai lana whainga malanga i le aso ma le aso. Ia ma le afiafi. E o te mea ia e te tau au na poto whata siele ainga. Ia ona vivi i role i le tua. A wai e pe ia o onga ia e le mawhai au na whaangaloina. A tonu e sila alofa mai e pe fo i le tua. E oi. Ai ai la se ainga fo i lea ua o ese mai lo tātua tunu uona o la tau le toi whatinoina leo le tū ma le anga whaale kerisiano. Ia e le ai aina e mo o i li ua vaia ai o fina ngalo. Ai o le mātou a tofi ma le mātou tiu te o lo tau alanga atu pea. O le whaamanatu. E le anga e peia o no tātou i loa le pa ia sili ese o lo tātou tua mo tātou maua awa onga iai o le atua e mamana e mamala. Ia maua o tātou talitonuina foi. O lea lava foi whaatua tuanga na li liu iai loto tātou tua a ua mawai. E mafua ai foi ona iai ia vaenga whapenai i o tātou wanganu, i a tātou wanganu. Ia mise lava fo i tū maanga lo tātou atu. E pe ona a mai ai fo i le nāfua i tau, le o le atunu o Samoa, le atunu o tofi e mamana e mamala. Ia atonu o so tātou inati le nā mai lo tātou atua, ina ua o tātou whaawawina pea. Ma o tātou mai ai le temina a vea ai le atua i le langi ma tua o Samoa. Ina ua fuli tua i atua sa talitonu iai o le fee o ai tu ai ngā atua sa tofu lava le ai ngā la ia, tofu le nuu ma o la tua whapena. Ai ina ua talia e tupu o lo tātou te nuu ma ua ngā wai iai fina ngalo tātou tua aua whai ilangi lo nātou wholonga. Ia, ele i toi solo muri e se ai lava le anganga lea o le Samoa. O ngā whea lava e whai iai le mui ma tu ai ngā loto whetau wai whapea. Le i ali taimi e toi tapa i le tua. Aisea, ina ua no fofale ia ayu fina ngalo le tala le lei i a kiriso. Ia, le ala ua maia. Ia, ai o le nganga whawhewha. Sa mātou tala mātou te whatalofa atua i luto pa ia Samoa o lo whita whaafongafonga mai. Pa ia o lo tātou tunuu. Ia, le tā whatolu o pa ia o lo tātou tunuu. Pa ia whaaleanga nuu. Ia, mai o nei tū te tele lava. E māti ti e ai. Ia, le pa ia o Samoa i le vasoroloa. E whaafeiloa ia tua i le nganga whaaloalo. E tū vai o le talalelei au ona tutofia le tua. O lo o whaatuna paulia e so se whata, so se tāpua inga, Samoa, ma whafo nei, i nei atunu o lo mātunu no whai. Ia, whawheiloa ia tuai, ia te outou o le ainga sale vi, tama whaasau o le langi au Tausaga i whawhengainga ma wharetua, fionga i patele ma te akono, ia te nane whai o e pikopo ma o lato Suasua, apostolum perfetta e te nane fora o whaingananga te tofia le tua, ia e whawheiloa ia tu le ngang whaaloalo, ma lor folau, ma lor tu li vai talo i le tua, no ina manu ia wā anganga o lo tātua tunu ina ia moni o na whaatala le leia e whawheiloa ia tu le ngang whaaloalo talo whalapa. Pa ia whare malo, ia i le malo tu tasi o Samoa, te nane fo le tā whatolo o le whainga malo
Amerika Samoa i ona tūlanga whaalope, ia mātou te whaafeiloa ia tūlanga whaaloalo tālofa lava. Ia, ai te nane whae, o mai o le si ufonga o le tai au whau, o ai o le mafuta mai i le nei taimi, ia, mālo le wholau, mālo le pale, lo le tau atai, whaafeiloa ia tua i le nganga whaaloalo, whaatalofa tuai, ia i le whaatasi mai o Ana Peleti, ki lieta whaavi, o Lili se misi, whaale fitu 7, whaatalofa atu i le nganga whaaloalo, ia wharosa papali i le ngā teilea o siuso ia la whaele tala mai vau, ma loro soi fo Manuia brother, ia alofa tele atu mo oi. E whape whai on whawhelo e atu sunga te a kontoina ia tā vita tau anu, ma loro wale soi fo Manuia, o El Nafolo mafuta mai, to mitu to ngala wapi, ma loro soi fua. Whape whai on whawhelo ia sia mani tofi lau, talofa atu whatsimai o ruta a Achet, i saia leala, talofa, malo lama le soifua Manuia. Whape fo e ona whaafei loa, in whatalofa atu ia peri muri pola, wharani sua. Ia. O lea ua mafuta mai a Kaisalina ta mati tufunga. Whaafei loa e tu e leanganga whaaloalo. I whape fo ia le Fetalaiga ia au upa au Samsi maile malo soifua chief ia alofa tele atu ruta ola malimoe e uso ia Paulo Ioane Telesoma ta alofa malo soifua Manuia pra ia whapefo on whawhelo ia tu ia avalua o loo whaatsimai me le pone au se talia. Felice fua moli nau fale tolu se lulu Paulton e whapefo on whawhelo ia tu i le whaatasimai o sa ili mālo le komiti o le mau, mālo lava whaafte tele ar whaatasimai, e whape on fo i ona whaatalofa i le mafutamai o le sao ai mai awa, mālo soi fo Manuia, Tracy Charlie, talofa, tō pito tā vita lolonga, ia, whape fo on whaafelo i atu sunga ia Paraisa, o lo o mafutamai, whaafte soli, mālo le tapuai, ia, whaafte tele lava i lo tōpa ia i le whaafeilo i mai. Ai, o le ua toi 5 minuto na tāle o le tūlai e ono. Tāle tūlai fitu. Ia, awa ni ngalo o le tātou o Masani. Le sunga ia Lei'ataualetaua Manufui Nielsen Petersen. Ia, mo mata upu fo e tala noina i le ni aso tāla le tūlai fitu. I ona mafuta mai leo le tātou o ma le paanga e pe ona Masani ai le tātou Polokalame o le A Le Fai'oa. Ia, o Polokalame Masani lava, ia la tata atu ia si musika lea. I whanau tele ai se ma whaafeiloa i ia ma le sunga ia tu le epo le whaatono le nei au unanga o lo whea ngai ma le aiti ino le tātou Polokalame le nei Afiafi. I usi mai whafo. Our Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, and hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. People from the sun, we are Samoa,
teach the world humanity and hospitality. We are Samoa and the God we trust in thee. Samoa e pele oe isi o ufatu. Ole a e se mea e ao na whai e tau tuai mo oe. O sa sae masisifo e tasi o le vina lea i le lani ai ngā manu tai tasi tu mai loa ao ta pepe se fatasi. Le loto alofa Samoa mole patua. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa and the God we trust in thee. We are Samoa and the God we Tasin minute te aineli tu lai ono. Yoi. Ele whaawina pea maramataina o le tautua al siufonga le tae fau. A walo tau pa ia ele ni aso. E si vai atoa lau fesidi lea. A e fia whaasoa mai ele ai sea whaina. A ni ulangona pea e whaafofonga i nei pese. E me sea whaatunga whaapea. Na sa ili mai le ta ele o le loto whawhatu ma le loto nau tai le alofa whamaoni mo le atunu o Samoa e o tātou tangata whātu pese. E uia e nei e leo la tātou ngana le ai na tusi nai le pese ma langi nai le pese e le Afionga ia whanana Jerome Gray. Ai e se ale le mātau ngō fia ina o la ngona mamanatu o na mala malama i lea o le tangata e le olo lananga ngana lea e peo tātou.
o le ali o se tala fo ile e le malama ngana. Awa po o ia e le malama ngana. E usupea lava pe aia taulotoina upo le pese ona maualole o na malama. Ai, o le aso fina ngalo pe ai whaafofonga i tu a inga whaatunga whapea. Io. Awai, o le pesele na tusina malangiina e le fionga ya whanana. O le pese na tusina i se so ani mea ala whaele. Pea e whaafonga mai pea. Nau fionga tala mai wau. Te langona o le pesele sa tusi si amani. Ai sa avea ma pese e tau alunga ia mātou whaafiafianga. Ponga whea le mātou te malanga ia whaalau i loa lo tātou atunu. E pei o se pesele e tau alunga ia mātou whaafiafianga uma. So se show lama. Mātou te pese ina as a finale song for le e highlight taila mātou show. Ai o tātou whaamatalaina ia to i ngā langona. Se o langona lava o le tangata e whaamāua lunga i lo nā tunu o Samoa. Po le alava le ngau sā ma whenumia inga o lo tutupu mai nei lo tātou tunu. E ei taimi tātou te mamai i le vāma tangata o isi atunu pe a whaia o e a fioma e papa ao ese mai lo tātou tunu. New Zealand, Amerika, Hawaii, Australia, o Sapani, whea lava o le atu Asia o lo e alalama e papa ao ai. Ai whapena fo i atunu o le atu Europa. E le ai e te taua ona e iai ona iai ia te o ese langona mata mudi fo i lea pe ai loa mai oi a mese ai nyau tua oi i le ai o lo eno fai o le alawa tu ai ngā community o lo si o mi ai oi ai le lei ona e Masani ai e te taua ona e langona sina masiasi i le vā mau tua oi le anga e le whapea o lilo i la lo i le lalolangi me o lo tutupu i lo tātou tunu. E mise la tusinga se tasi fo o tamali i lunga o Facebook. E le ngata i na ia wha Samoa ina mai. A o toi wha ngā whai malangana Britania. Ia a tātou manatu la pia o tātou wha longolongo mau tau wha whafonga i vivi inga ma pesenga ia. Whatu whatonga ia na momoli mai ai. E le whionga ia whanana e wia o lana pese. Ai wa avea lava na whionga ia whanana e na te tusi ina se pese avea ai tātou uma lava ma mitanga i le lololangi. Ono o le natura o le pese. Au tāua o le pese. E le itite e le tauna awana i whaangaloina ia i tātou ona o tātou whaafetaia i le tamali i o le tunu. Ona o lana o lona sao tāua. Ia e ala i whaivo whaafiafianga. E le ngata i lea o se whai musika i longa fo i o tātou tunu. I mea tau whai whaili. Tusi pese. Ia o ia fo i o se whatu pese o lo tātou tunu. Awana i o tātou pe pese ma o tātou whaalongolongo i ai ua nā o ni nai vaenga fo i le whaafia ina ma tafi ina ni to atu ngā o lo whea ngai mai tātou. Ai o tātou pe pese ma o tātou langona ina le tāua ma le loloto o le winga o le ni pese. Ina ia avea manaunau ta inga ia te oe ma e ofo ina atu ai so lou lava langona. E oe.
Ma e tau mawhai na iai sinau whaao pōpo i le pese. Ia ina ia lau tele le whaau le pese. E le ngata o le whaau o loro. A mai le pese. A o le whaau fo i na whaao sofia ai o le pese. E te whaao pōpo i nai. Le tā ua o le whaau le pese. I o lo si o mea oi. Ia. Ai peia ona whai atu. Ai whia whaasoa mai a oi i lo fina ngalo. E le tu ia le nana. Le anga ua le ngata o le Manuia ma le Malie i le anganga o le pese la paia. Ai o le fe au lo loto o lo a mai le pese. Vi ia le tua mātango fie. E ola pea whatunga. E le ngata foi lai le nei pese mātango fie ma le longo le lei. Ia le anoa noa ia o nisi foi o pese pesenga. Vi inga molo tātou tunu. Ia, a o le ua iwa minute te ei nei le tu lai ono. Pea on whamanatu atu le sunga ia Lei'ataua, whaatasi mai pe a tā le tu lai fitu. Ia mō nisi fo i o mata upo e ono whaatala noina. Ia mō tātou tala noa whaatasi ai. Ia, e le ni fo i la maso. Ai, e anoa noa ia, e le ngata fo i se mātau Lei'ataua a le siufonga o le tai fo. Ia, toi mana tua ia so ia, na whato a autu mai ai le pese lea i lungo le tu e pi. A o tiute le uso ia na mulo ulu John Solofa. A o inu le mātou homebrew i la lawaya i le naso i oe. Ia, o wai pia o kamaia a polo. Pia o kamaia e amatolona tau mauanu mela. Ia, o lea pese ma lea pese a wawai mai e pe pese fia ai. Ia ma wha solo hanga i sengi nga. Lo te mana tua upo e wha ingoa ia kamanga pe a ingu ia. O le kaunga kai o le koe ngā pia li sa tau tau mawhai eri polo i naso. Ia ai wha awhitai. Whai mai fua rosa pari o Samoa i lo le tangata Samoa i lana tū malana nganuu. Ia Manuia e le se ia foi tau mātango fie. E whawheroa ia tūlai le ngang whaaloalo. Ia tasi Smith o lo mafuta mai lani fretona nai. Saina wā. Ia tama o le motu whai mea mawhai. Malo lava. Ia o whewha le moku ngāri. Ia o le pese fo e momori ai se wheau. Ia. E te le atua i ngā wheau, ka moe i ngā lele ai ngā se mea laka wanga se mimilo e ka kongiu. Ioe. Ia e moni lelei. E anoa noa. Ia i tu ai ngā wheau e wha manatu mai. E nai pese pesenga ia. Ia o le penina o le Pasifika. Mana ia le wha manatu lea. Ia. Ai me pe ia ona tau so atu ia. Nei la ngona foi o le nei Afiafi. E anoa noa ia vaenga na utou mātawina. E whapena foi sia mātau wha Lei'ataua. I tū maanga sa whatinoina e lo tātua tunu. Wai pi o kākou i e whafu. E kau lai umara kākou wa aima la tātou whalongo. Po ane me o tutupu mai lo tātua tunu. Whawhelo e atu ia Mariana le sā. O lo o mafuta mai Tokoroa, New Zealand. Ia. Io e mo i le leia tamo le motu. E māloa tamatua ia. Io e. Ia le foi lau toi whamanatu mo i Paulo le tasi foi pese a kam makua lea. Ia le kamo e lingi.
Malo se fo Manuia sai na maa, whaftai tele ai le mafta mai whapena foi alofa tiai, malo lava se fo Manuia. O ha mai le tau ia te utoi Wellington e alofa. Le ai o le wha, ea. O le ua sulmatol minute te enili tu lai ono. Le vao sa o wha ia sa whai lo kako kungu. O wha ai poiponga, ia o le maliu. Ano noa i wha lawe wha pia. Ma ua tala, tau le mauani rental car i ilu tātu tunu. Ua po le afo i fia kele o ia ko inga pisingisi ilu kako kungu. I na maua tala na matua isi okia. O isi tangata na auto wa atu le tātou tunu u a wala lata i le vaitau o Christmas. Ele i mauani ta vale. Na toi fo ia i fia wa inga i Masani i aso ia o le whaaku o le pasi. Aisea, ia wale lava ta vale i whale ta vale e pe ona la langa ia to inga pisinisi whapea. O lona winga, o le matua i toa tele o le tangata whai i lo tātou tunu. I le vaitau o aso fia. Whawheloa ia nora Suasua o lo whatasi mai, maro se fo Manuia. Whape fo i la lango whaaumu. Malo la whawhtai whatasi mai. Pesi fulu ia i matou. E oe. Sa ia iare manatu i le wanga po ia u i le whai ungo le vai aso lentene. E oe. Ma losi o le saur kama. Au tō whaafonga mai po o tau iei se suinga o lo leo se vai ane are pa i o le atunu. I oe. E o mai le asonga fua. Ia. Ua kaule mana mala. Masio ko lua po a au tala i e whai le kaule e use leo. Ma losi le tali. Ai tō te sila fia la au tau le vai la au na fofo ai. Mo ia na inu na i fuala au ma vai tali. Ai o le vai ato ina ma lo ma tutua. Ia soia. Na vave ai ona te alo flu. O lea. O le kungu la va le vai vela. Se vai ane alu tau pa ia malu tau mamalu. Whaapupuna le vai. Ia sali ia i ma le viksi. Tutono le vai vela. Ia fiku palankeking whaapuro. Ia o inala. Le ua tātou toi whetapa. Ia i mautou silsila mai o tiltilo atu. Iwi no le ua maua le leo. Ia ai pi tate matamuri fo i lea mauta mai le o olo le o olo i leo. Se vaiangi loko pai. E whapeo na whawheiloa ia tu le nganga whaaloalo ia tapusoa ilo maiawa. O Kevin e te mani whape fo i saio lupe matasila ma lo. E moni le leita mo le motu. Mantua fo i nei aso. O tele i alu la e whaisa o test. E na o i loa lava. Once e afia i loa i alkanga kai le flu. O no winga. Wei fo i male. Ma le vai lusi o le COVID. O le whae te ala. Mau forke mika ke alu e whaisa ka test. Waka i loa wako viki ho. O tūranga ala e whai ia tamai o na whaitong fitinga. Ma whae te wha pele le whale. Awa le whaerua. Le angai tūlanga ese ale le oso mai le fulu. E whapena uma ma le whatau tau pi a whale wiki enlente ane ia mātou. Ioi. Ia. Ai e whapena foi fōringa o le ni aso. E lo ilonga ona toa mālia le tau. Ona e pei olo o lata atu i mātou i le Vasa Pasifika. Me jale nei tūlangi o California e saute. O lo o mātou ngā lua tua i le ni ai o lang piche le mamao kua i ngā kaiangi i le downtown. Ia ona se soa tu lo le mo le sami e a afia i le Fetalaiga o le Vasa Pasifika. Ia lo ia la i ka milonga o le vaitau o a whā. Ia ele ngata o atu motu la iti e iei mo lo tātou tunu o le Vasa Pasifika.
Ia lo whapena whai mo le nei atu nu. Ia whawheloa ia tu i le whanetua ia Paul Seminko. Ia o pio le ala. Ma lolso i fo Manuia. Whaftai le whatsimai. Io malo Paul. Se lo whai kupua li lo a. Ia wala ia. Ia mala io lo whelo ua mawaku. Ia ai whaftai. Nai Manuia. Ia whaftai fo i le whatsimai le tātou maftanga e ni ia so. Se fulu waru minuta te inei le tūlai ono. Ia matu foi seisia tātou peselea. Ia awa le pa ia foi futu a whatasimai. Seonofo Ba'ai Fetu Olela Mo'omo'ogai Omo'uakangayata Fatase Ma'oe Maupe Fere Loa Maufa Yajafa Ajasi Ma'oe Loa Iria Sosa Maupele Eloida Ole Fai'oa Ole Fai'oa ai Viete Pailawa Fai'oa Te Papepata Ogaio Ole Epe ole Susuga Mai ole Masani Uatu Pasipa La te pele Se elono Paio fatu tuila Se io se Tu ipea o fati sisina Tola te pele Te homaya sopo Mo ita Awa oa uda te tama Oh, dear Natalia.
to Billy say hello, for your father to eat. Say you say to eat. Oh, father, see oh, to Billy to my soul. Mo ite awa oa ura tutoma a diena te Lua se fulu marfa minute te ai nei litu lai ono. Ia, te lenga ia sabea ara pati. Male tausia Maria. Ia be on lau si la fia ma lau ilo ai e le au fai pese lau iloa o le penino te fau. Ia be on whawhewhia to walo to fita whawhawhawh mai. Whawhewhia whatalo whātu ia pira le au moana o lo o mafuta mai marolo soi fo Manuia chief. I ringa te rea o nisi whao le atunu u whato a mafuta mai whatalo whātu i le nganga whaaloalo. Tātou mafuta whao i le nei aso i le alofa mareanga le leo le atua. O le ua se fulu ma le tasi aso o le nei masina. A mise a le whetawina whao i aso le kalena i le nei atunu o Amerika. E le manatu aso se fulu ma le lua New Zealand, Australia. Le atu Europa, Sapani. Ia mana tātou atunu i Samoa. To e tolu aso. Ia. I le whaitaunga i nā atunu. O na awha leo Januari. Ia e toi wha i le whaitaunga ia i mātou i nei Amerika. Se mea awape. Ia. Ai e ui ai le tele vave o aso to i te tifoi a whare masina. Ia a o lo tātou iai pēi la ngona. Ma manatu o le ai fau ware tausanga. Ioi. Ele a vesea i la ngona. Ai moni le lei. Ia, e pe ia ona tau wha tātou se la ngona. Te leo vaenga na o tau mātou wina. Ia whapena fo isa mātou tilo atu ia ilo tātou tunu. E lua la nei opo e maua mai le whaatufunganga o whaunga whale alo tātou tunu. O manatu e whai mathim ma au tū o na yo mafo whaunga o le ni aso. Ai o upu ia e pe o na toi wha manatu mai i a te au. A wā o le weekend fo ina se mawai atu nei. Whenga iei fo ia si o matu a ingai sa anapu ma vaenga te tele ai tolu. Tolu vaenga na pa ufa tasi ai le weekend. E wia lai na ese aso na whatino ai. Ia ai vi ia le atua i le ata mai ma le tonu le leo na whai o le Polokalame lea. A wā sa mua whatino le umusanga o le maota o lo mātou ainga i lo mātou tūlanga maota i tuunga mau i sanapu. Ia, o whaafou le maota sa iai, maota tuai sa iai, ua leva fo i aso. Ia ma toi wha te lela i titiani, ina ua tangata le ainga, to tele. Ia, sa whaatino ai la manai matai to la i titi, ele tele nau. Ia, ona mudia i lo lea, i lea so to na i na te anei lo tātou tunu i Samoa. O le whaamnatuina o le atoanga o le se lau lua se furu ma le 5 tausanga, o le loto o le ainga o mulitalo i sanapu, sa whata. Ia, ona mai alo leo sa uninga ia, o ua tu muli lau whainga luenga le atua, whaifi au tutono se o mātou nuu, sa anapu. O mana ua ngā luenga whitai pe ona wala uina i le ainga e suatu, se whaise lotu. Ia, ma se i
Fai tūlanga Masani o le whaamnatui no aso whanau whapea. O aso whainungai. Ia ona poto lole wana o le sa o le ainga. Ia malona au ainga. Saunuanga la le sa o lo mātou ainga. Na ia whaamamawhai upu ia. O umanatu. O te fia whaonga aina fo i upu ia o le vaonga ngana. O le whaatufunganga o whainga whale le atunu. Ia, e se i taulai fo i eiso tātou tilo ia i tātou le ne Tausaga e whatoa ai Manufui le a whare masina. O upu la e lua. E whapela le upu mua na sa noa i a ile fionga e multalo o le sa o lo mātou ainga. E whaamanatu ai ilo mātou ainga. Ia upu ia e lua. E whapea. Ia ngā lulue whaatasi le tuu lau. Male lambe lau. O upu ia maua ele ngata o le whatoa whaingo o se whale ma o te Samoa. Ai whaawau pea. Le anga o le lau i e ale teime palai. Ia ona toi sui fo ilo isi lau e toi atu whale le i e le whale na ia aua ni tuturu pea. O le upu mua lale na, ia ngā lulue whaatasi le tuu lau. Male la lau. Mō i lātou e whaale manino le lei i ngā luenga a vaenga i e lue maua i le upu lea. O le tuu lau, male ngā luenga whaatino a le lave lau. E tō lua tangata e whaia na ngā luenga lea. A whapea e whaisi mau wa rungo o le whale. Ia ona tō tolu le pe tō wha. E le se ngā luenga e poto i ai se au manga se ainga. E se vanga nā lava ua uma ona whaile whale. Ia ona tō whālo lea pe tō lima le au lave lau. E se ei whatasi. Ia ngā kau whai ku leilo le ilunga o le konga o le lau. E whape nā whai la lea whai o tū lau. Ia ala tate ia le nā vaenga e se whaamanino le leile upu. O le tū lau la. O le tangata le tū i whafo. E nā te whaonga ina le lau. E tū i e lawe ai le lau. O na tū ulo lea ngā ilunga. A o le tangata la lei tu tonu. O ia le nā e tau o le lawe lau. O ia le nā na te sele ina māto ina le ina i lau. E whai wha solo atuala a matatu lalo se i taua i lunga. Ina ia nofo le ina i lau. O lona winga, ia ngā lulu e whaatasi le tuu lau o lo i whafo. Male la me lau o lo i tutonu. O le upu mua lana. Ia ngā lulu e whaatasi le tuu lau. Male la me lau. O le a mulia i ona whanau tele leo se whaamaramala maina o ia manatu a ngai i le fe au o le sao lo mātou ainga. Na ia whautua i nai, ma whaamanatu i nai, na ia whaamanatu i nai le lau telenga o le ainga. I whaiva o le nei Tausaga whau o le a se whaasamaria. E whapena fwoi la se tua lalo ma se whaamanatu atu o le tātou sa Afiafi le Fai'oa. I lo tātou ainga mafuta mai. Paul Shaminko e le tau tele lo nei tangata. Ai o le mea silo le lango ma le tau muli le matango fio Polokalame. A leiloa lava e tau whaamatala le vaenga e malama le leima manino atu. I le whina ngalo lango mai. Ia ai munai vaenga lava e kūlei meisinga aka ile amakanga foi o rangi kausanga. Ai whaaftai tele mo le whina ngalo. Whaaftai ele i titi foi. Ia i le lango mai. A leiloa e tau whaamanino i vaenga.
Whare ulu matua, wa pe foi malili kolose, mei taupō, ia, whawheiloa ia tua i le nganga whaaloalo, ia, whawheiloa ia tulto whine a o hana au tanga vaia malo se fo Manuia zis. Ia, Evelina Walika, talo whalama, malo se fo Manuia. Ia wa pe foi ona whawheiloa ia tulwhat se meo tito lua iwa, malo se fo whaftai tele ai na mafta mai. O le isi la upu e o manatu e whaawawa i le whaaultalaina o le. Mantua whaila le atoina o le lau. Atona i la iase se le malamalama i le vai lau. O na ile o le upu e whai i le tūlanga le nā. Ne i putu a uru lau. Ai tuturu ai le whale. Ne i putu a uru lau. Ai tuturu le whale. Eoi. Awae iai isi whale. Ti ngalawa ona le leile putu o le lave ina mpo le ato ina o le vai lau, ma le ina i lau. Ai tuturu. Mafta mai a Jacinda Peters, e fa pe fo'i ia le fionga fo'i le Suasua, fionga ia pei, o lo mafta mai, e malo lava le soifo Manuia, fafte tele lava i le mafta mai, alo fte leatu Manuia le tausanga fau. E tinga ona putu le vailau, ai tuturua. Nā lai mawai le upule nā, ina ne i putu a va aulu lau, ai tuturu le whale. O le whi aulana, wha manatu i le nāso. Ia ngā lulu e wha tasi le tu lau, male labe lau. O lau, tawa wha inga wha tasi a o le whina ngalo le sa o le matua inga. Ia whiara whani le ainga. Ia ngā lulu e wha tasi, tangata uma, mai lama le sa o le ainga. Se i o a i le tinifu o le ainga. Ia, whaatasi ai la mamatai a sa whai. Ele to tele, koi kiki ale a kose lua se furu matai a se o matua inga na whai. Whaingofi ale, naso. Ioi. E whaapela u whaawinga ina o le whi auna, sa unoa i sa o le matua. Ele au ngā le to tele o matai e whai. Ai hoki le ang whale. Ioi. O lona winga. Po le ala wale to tele o matai o se ainga e whai. Ai ale ai se alo whai le ainga. E mama ioa e mama i taloa me whai le ainga. Ai a ngā lulu e whaatasi i le tūrau. Tangata lau tele o le ainga. Ma le sa o le ainga o lo lave lau. Pe vala ala le uru lau. Alai mao popo lele. E koe ngā me whaile ngā whaia kua la ale tala inga e whaia paki le sau. Pe o le malili o le fuata vo le watua i le whaonga ina le ka whai kalimai. Ai le au ngā le tele fia se lau matai sa whai. Ngā rua le makaila ko ia e vai le me e vai. Ia ma wha ne e ma wha fete tau au le me Afiafi hoi. Ai ngalo a koa. Po le a se tu unga a le lave lau ma le tu lau. Moi fili tui, e wha whelua i le whatasi mai. Le nalo, ma lo lava le soifua Manuia. Ia sulunga a meke. Antara de Vox. Talo whalava pati le la ulu.
pira le au moana, le isi to mali fai to whare fionga ia peita wilili. Io e moni le lei, whaftai pira le whaamana tu mai. Tasi Smith, te leo lima e mai se avenga, matango fie, whaftai whaasoa. Paul Semenko, o lono winga la o ngā tasi manatu mga luenga, whai o tangata uma o le ainga ina ia maua se ai, e tausi ai le saunga le mū, ma le tau le leia o le ainga, tasi le leo e whaalongo uma i ai le ainga, ai le o se fulu o leo, e le anga ai mea, le ngā kongua. Sene matango fie. Le ua ngā lulu e whaatasi tātou. Io e. O au o le tūlau, a o tau o le lavelau. Ia po o tau fo o le tūlau, a o le ukako ngā lulu e whaakasi. Le tau fai pati mai o whina ngalo, o kase makango fie. Te leo li mai mai se venga. Ia whaatasi e la mai si vanga tā ua ia na mai e pao se mingo. Ia se vai ala ia le matango fie o le ni aso. Ia ai, o se wha manatu fōre nā tātou Polokalame o sa A Le Fai'oa. I le tātou Polokalame luna lua le nei o renga nuu. I le nei Tausaga fau. Ia, e whaafeilo e tu fōi whatas mai o Farani po Frank. Ia, mā lore soi fua Manuia. Mā futa mai whea, o Tara, New Zealand. Ia le whapea mai parse miko o ia o le sui lau ia o le ngiwal kuma po o le aulama po o le tolo fua lau ia o vaenga umana e sui ai lau ai lunga o toi mau se tolo fua lau lo tātou tunu i le nei aso i le nei vaitau te le mai loa ia manua ia whapena fu isa voi ia o lo mātou a ingai tanunga manono i aso i asai e le tolo fua lau. E se le soa maria e ui ainga na ki ngā ingi fo le puku o ponga o le tolo. A le soa maria ia. O hana mātou tia, au tanga vaia, lave lau o te malama iai, a o le tuu lau, o le ali i lea, o le a lea li chif. Pau le tuu lau lea o te iloa. O le la au le tuu ai lunga ia le nā tōnua o hana. O le tuu lau. E le avea i le la au. Ai ave i le tangata le whao ngāina le la au le la vea i le lau. O na tuu lo le i lunga. O le tau lau le tangata le nāna te ua le la au. Ia o le tuu lau. Ai o le la au asa Masani o na whao ngāi ia tō ngā lau ia soia. O le lau. Lo kori uru. Pe a whai ale na o se ato ngā lau aia ua na o se ainga. O lae e toi whaafou lau o tuturu lau tuai. O pala lau tuai. Ia ai o se whale fou fo i le whato a umao na pai aso o le a tuu lo le lau ilunga. Ia e anu le leia le tanga la au iuta. E oi. E whai le iai. Ia la au le na e whao ngai le tuu lau. O le fisosan mai, ia po le tō whāta tala mai a le fionga i le suafa, o le ano fale, o le matai tausi ainga, o le maualunga o le alofa, ma le whaaloalo. I so se tangata o le ainga. Ai le nā o matai o le ainga, nā o se whaamanatu, e pi ia mātu ai le tātou whasoa i le ni aso, makangofi e keli. Le si le vaenga tā ua. Ua fo i le mawhaina mai e le sao se ainga. Ia muri ta iai ma whaafonga atu le au wai. A ia le lei fo ona ta pena ia le fina ngalo le sao ia le ainga. E lofa e ma le whaamaoni le ainga. A lofa le matai o le ainga, a lofa le autotua ma le au ainga, i le matai o le ainga. Ona le leile o le anu fale, e pei ona soani mai ai, le tō whawhoi i le suafa, ia
peita ili whaftai. Whawhenga i whatasmei o nati voa, whapewha i siri vale tua tanga loa, maa rol soi fo Manuia, Manuia le Tausaga fau, whaftai whatasimai. Ia, o nai vaenga nai, o na atele ale te mi tala tala noa i pele tātou au tūlea, ia, ai, o leo tos fitu minute, o na tāle o li tūlai fitu. E se va solo te pena i vaenga ia. E tau toi fo i mai ai le tātou la velau ma le tātou tūlau. Ia, ai misi ai la ina ne i putu le urulau. Ai tuturu le fale. Ai, se vai atu le fesili lea, ona matule o le tātou pesele to vai fo i lau tofi ta fa fong mai. O le aso fina ngalo i le tūlanga le ua. Ia, e pe ia o le fuata malo na lau. Wa ese fo ia ngā tupulanga ta mai ta iai ana mua ma teime o mamai. Sa whaaloa longia, mausu ta ia, excuse me, ma tau muli pe wha mamalu le winga o le upu malu. Malu o le o Manuia wa taina i a ao le tamaitai. Ai o nei aso. Ia ua pei o se wha le tau whai li liu o tō pulanga Samoa. E mese ane au malolosi. So la voi po le tangata ua ova ma le fast full tausanga ua po le limas full tausanga au ia le marosi. Ia ua nau ai fia la e o le tunu. E pe ona iai ia le vainga i nei ona po ua e tausi mamalu i le au mātutua. Ia le o le au mātutua o mawhau. Le anga ia lo mātutua i oe ua pe ua kau muli i la ngonga o ke ngiki ma kupulanga whau i ngi aso. A le mātaula i ua te taula ona wha i se fesili. Wha mata o se tū wha alo i le anga nuu. Le siva o le kamaikai, Susuga i runga le i. Ona o le ngau e wha alia le mwene malu. Nasa uto whina ngalu i ai. E le leiau na o tātou ta pena ni langona. Ma o tātou tau mawhai e whaila sa tātou whesosoani. Ina ia tā peleni le leiai le nau o ta maitai o ta tā malu i nei aso. Ina ia awalani toi fo i le mele o le aro rua Susuga mai le i. Ai mai peso uto whina ngalu. Pese tu wha alo i le anganu. Le siva o le whawhinge po le kamaikai po le lo makua ua ka le malu. Susuga mai le i. Ai wha aria le mai o ngā vai. Ona o le malu. Le uto se fumat 5 minute ona tāne o le tūlai fitu. Ia, ka kako pese leo tōtou whaafonga mai. Sila ilama to siva ewinga eselo na fainga ele pati pesona na nati ai muala baile siva salfai Sila ia itanga le teine o le vaela ala Faamane ene eta fiti solo tene o so Awalangane ie toi ofo Ia ufainga e feolo Olo atama etene solo Pei o selute ole aolo
Teine manai tama o le kunia lava. Wama e ulo no me ai lau sasa. Ase e mali e mai o tino e pavai so se tanga. Mole au mai mo ai le pia fai mama. Tamaua momo e solo i le ai uli pei lava e tutuli. Fa'a solo na i e fa'ali le tata we fa'awi o na tuli. Talua patipo le manava popo le tua ma le fata fata. Fa'au mutava le vale solo i le palapala. O le ua toi sifuma tasi minute o ia ona. Tā leo nei tūlai fitu. E awa ona whate a momua atu si vaenga lea Manua le tau nu mai le tātou malo Masani o le nei aso. E peia ona Yesu inga i nei ona pō. Mai o le tūlanga fo iwa matawina. E rea ia toi whataua ina e tupulanga fau i nei aso. Ia le tūlanga le whapea e tāo fiofi mamalu ai. I vaenga na tausi mamalu mai ai ta maitai i teimi umamai. Wale me monia o te whaai loa tua. O le toa tele au ta maitai o na pō umamai. E mali liu ai le i loa e tangata e tāni malu. Ioi. E peia o na uwhaalia atu fo i nisi o Polokalame teimi umamai. Tui titi a maliu si o grandma o te le i loa e tāso sana malu. Ioi. O le whina ngalo o le meilo le atu po o le suafa. Tama o le motu whai mea mawhai. Matamailai a wharosa pari. O le malu tamaitai o se inga i lau tamaitai Samoa o te whaarolongia a wā o se Lei'ataualetaua ia. Whaftai tele mo le whina ngalo. Le lei a le tā o le malu mo le songa imiti ai leina ta pena le fofonga. Ai aua le whaia ona o le vainga tangata ai fua moa masailoa. Manuia le whina ngalo. Tasi smito asola na o tau pau e tā alato malu. Sa mamalu matango fie. A o aso nei, ua tala vaso o se teine. Ma ua ave ese ai fo ile mamalu o le la i Samoa. Ia, just my own opinion. Whaftaitasi o le whinangalo o wharaniko pei ai se le upu susue ma le upu sisi o te talitonu e le o se susue i le sisi na o se langona pei le matango fie le upu susue. Ia, Manuia whaaftai wharaniko i lau Suasua mai le se senga upu. Ia o te whausia fo ilo finangalo. I le se senga o le upu susue ma le upu sisi. Ia, ai o le ala so finangalo. E mamalu ai la leanga nuu i le sisi ai ave ese la susue. I le sausaua o le teine siva mai te ia ua sisi lunga le ie. O se tū mamalu le na i leanga nuu. Ia, pe sisi, pe afe i lunga, atono ea. Ai whaftai Suasua mai, ta ua le finangalo. Fetaui le afe te isi i lunga le ie ai aua le susu ea
Manuia le nā, whawhataitaua, ia, moe whiri tui, tā lofa, nā o le aunga whaapae lava, kā le malu, pei o se mea alo nei waitemi, pei se mea ta alo, ia, fofonga urungia, e iloa lava le tamaitai ua te tau ma ono mea ona iala e ina le malu, ila na tū ma nanga whaaloalo ma ele ngāo ia, whaaftai fofoa, ia e tosai o lo finangalo. Paul Semenko so foina ia so ana mua sa ma malu le puipuino malu o tamaitai. O nei vaitemi, ua le ai se tāua, ona ua whaifa tā alonga. E le tele o tō pulanga tamaitai, ma ua le ai se tāua, a whai ai sa se whai malu e te tau ma ono mea le siva le lei. A ele o le afe i lunga o le la ei, a e wha ari mai vai, e le ai se isi o fia mata mata i vai, o le tamaitai ai sa. Manuia, whawhetai, ia aia o ngore wha maa walunga i le papa e o ngā vai, ma a tono o le si le vaenga a Barsemeko. Whatalo whatu ia lena, taula papa, ma lore soi fua Manuia, whawhetai whatasi mai. Fua ete, mano lama pale, mano whatotoa, whawhetai whasoa, mano lama danga lelei, ia, whawhetai tele lama fua, tu sai o lo fina ngalo, whawhetai whaile whatasi mai. Whapewhaun whawhelo e atu ia whara fruen to i lalo, mano lama, o se manatu vai sui whaina. O le mātango fia ia o le tamaitai, o lo o suluina, se ie tonga, po se ia i ila foi, ai sa ai, ai o lo o whaaliali le le mai le manu, ai le mātango fia le siva ma se su e le ie, ma lo whaftai whala, e tu sai o le whinangalo. O le matuale aia o se winga, la ia tu maanga i nei i ona po, o ula o te matuale sapasapaia tamaitai la ua no fotane ma fai whanau se i tūlou. Ai toi te tā lātou madu. A wā nā o tau pou lava sa tā madu. A wā sa au auna i le maoto ari. So I really against i le tūlanga la ea. O le toi te tā o madu a ua whai ainga. Watching from Phoenix, Arizona. Tā lo whalama ruta. Whawhetai le mātango fio le whinangaro whasoa. O le whinangalo nu au sala ro pati, o lo whapemai, o le whia siau, sisi ai la ei, na o tau pou e whai matu. Ia, mano le oke mai ari inu o sana, ka lo whai, le o whai matu. Sa o le mea lea uo, ia, au tala vau, fia tā, nā tau malu ai whawhetai pe a malama i manu o tā nā tau tino. Ioi. O se alo se tamani tāua, o se Afioanga e tarawhianga i le malu, ai le o tamaitai uma. Anei o Polokalame whawhetai a poima, ma lo lava whawhetai whatasi mai. E mamalu lama le siva e awa le sisina fua le la ei. Ia ma lo nau, whawhetai whatasi mai, ino sia whatu miti, ia whawhetai te lea, ele ai e iai le malu a lo grandma a wā o le tau pou a asiata i Satu Paitea ai o te lei wa ai lava o a ula i titi ia moni le lei e o lo whapea mai whina ngalo pira le au moana a whai o se poula it's okay ai a whai loa o le whako singa o ngā winga lua lo lea ia o ia malo whawhate te lea pira. Tu sai o whina ngalo so ni mail tātou Polokalame. Ngalo en se misi leanga e susu e fua le ie pei o
aisi mai i le awari. Malonga. Fai mai le finangalo Evelina. Talu ona ola. O tele i va ai lava i se tau pau e sa masasua i lunga sona la ei. Ai wha aliali mai ona a au. Ai o asoni. Ua tele le swinga. Ua mana na o lava e sasua le ie. E wha ai loa mai le larangi. O ia ua kāre matu. Ua le ai se toi mamalu ia moni le lei. O le soasoni mai a laukama o Paulo. O lava i wha whawhingi. Se fai pe mo i lau kanani Paulo. O lava i wha whawhingi o te tāla tau malu. O le to i eise mamalu wika fiolai. Ia o ngei fui kāpea. O lo o whapea mai le whinangalo o pei. Na o se tau le mau le tātou whasoa. Ona o le mata upu le malu a tamasa. E manino le au le malu. Ona o le whaasino manga o le tamaitai. Po o le whengainga Samoa. O sa o le malu mai le amatanga. Lea e Afiafi i tutonu o le ingoa malu. O lono winga e te tau ona malu. Ona whatoa ali lea o le malu. Pe a sau noa le tamaitai tau pou. A wana o se tau pou lava e tā le malu. E whaatino ai whaalolonga tamali i o le atunu. Pe a whaatino le tau walunga o tupu ma tamali i tāua. O se vai lea. Ale ainga sa moi le oi. Mātango whiu le tō whāta tala mai. I oi e langolanguina e le tātou Polokalame le finangalo lea. O lo whapea mai a paniani maunga o tenga. Pese i o le tātou tupulanga na ngatai le mamalu o le malu o tamaitai. Pei fo i lo grandma, whatoa au i loa le malu o le olomiti. Sia uta mai le whatai le ina o matua o laiti. O te mana tua pea. Malo paniani. I oi. O vaenga na sa te ia tātou vaaya o tātou laiti. E tūlanga na iei nei lo mātutua i laso. Sia tongiola e sao le leile sao nuanga. A whai o se tamai tai la sila fia tā lau malu. Ai matinoa le leilo fonga ai le o se ia o tūlanga umana. E whapea mai nau whale tolu. Olo tina o le tau pou mai le usori o ngā u. Ai le ai sana malu. A olona tina sa tau pou ai whaila na malu. O lana sau nanga ia mātou. E aua nei taina sa mātou malu. Ona o ia e le mana o iai. Ai na force. Ia se whauka rai mei. Ioi. O lau whapea mai ana iut, mā loso e foina, e pule lama le tangata i lona tino. Ia, whawhitai, e mana i hoi le langona. Lau manatu sa whaparapala fua tino au le lei mai le tua. Tausaga whanga io, mā lo lava. E Masani lava o no te siva ma whaaliali la tamalu. Ai umaro le siva. Toi whaafo i la tamalu. Whaafo i fia. E whaloloa. Ia ai whaaftai tausanga. Tu sai fo i o le whinangalo whaalia. Ia ai mānei a le lou whaafonga pe i langona ma manatu. Leanga e tāua pe a whai o whaisau malu tausanga. Ia e le ia lo si la fia foi o mena a mataina mai ai. Ia ona fua lore ia i lo taimi le nei wa e la e nai le la e.
e fai mai le finangalo tamo le motu. Uso ua fai lava si whainga tāo ne iaso. O le to e maua mai le mana ia ma le matango fio laso. Mo i le lei. Ia whaafitai mo le finangalo whasoa. Ia alo tā ofi, ia le tamaita ia tā ofi mo se o le tupe lava. Tama o le motu, o le whaafine I pito I fia teine a, o le HRPP o ma lo tama o le motu ma paulo. E le iso manatu o tā whaapea ni whaafine. Leila o te le whaitio ina le whaafine, o te whaitio ina le tāpe ana tā ina le whaafine. Ia, o le ua te anele tu lai fitu. I minu te wha. Ia aro talitali a pēla. O le manatua si uso le na whaali mai lona whina ngalo I ese sengo upu. Ia e moni lei o te langolangoina. E whamalulua te fo I lautou mai mua mai ma le whaafonga mai. Ia ona upu fo ina o whaongaina. E moni lei fautua mai a le uso. Ia o susue. Nanga le lau o tiltilo atu lei e whasi si se seo le whaongaina o le upu susue. Ia Johanna Thinitz, Davita Stowers, I'm very happy with the returns. Oh, sorry. Leo mai I mara fai pisingisi. Ia. Mei taupo. O le malu. O le la I Samoa. E te mimitai. So, why not? Le lei. Masalo na tala malu. Ia po le alama. Ia. O le whau tātou. Fitu whainga fo I manatu. Mr. Joseph Soswane atu I le finangalo mei. Pea ona uwhaalia le te meu mabai. Ua le mwhai aona ona te fo ia suinga I ne iaso. Ai le leila ona tala noa ma whaali le mea moni. Ia ma whai fo sina teu ngai tū maanga ma suinga ua I ne iaso. Ai o le atatou fo iai. Ia pe a mai a ia le itu la. Ia ona o le ua mafuta mai le tātou. Wo Masani o sotofi tatasi. Ia ai usi mai whaafonga ma le tāpuai. Ia o le liwa tuloa o le ua mafuta mai le sunga. Whawhela I whatalo whātu lau sunga Lei'ataua. Ma lo so I whamuia. Ia ma lo whaile ono sa I tiute ma whaiwa o le nei aso. Talofa sufoina. Ia ma foi tātou whātonu sunga atu lepa. Whaafonga ma tapunga maua le tunu o lo whaafonga ma maua mai ta tanonga ne fiasi. Ia, whawhele atu le ngang whaafitai ma le ngang ke fia ne fiasi. E soi fua maua ma le langi ma alo soi fuaina. Tātou tau whaiwha malo e pe ona sau noa Lei'ataua. Ia, mātau atu fōi ia e tū mau ari tala vau fōi o lau songa Lei'ataua ia sa uma, lau au le lei, ia maua e sangi fia mai. Ia masalo e tele ni nai tā penanga o ni mata upolo e tau mawhai e longo puia li ia le tātou tunu mata whasoa ai. Ma losi le pepesi o le fulu ia mātou Lei'ataua. E whapena pōni nusila. E ui la pōi o taimi o tau ngā mawhangwhanga, ia le lawai mai taua le pepesi fo le fulu nei. E foi nai taimi e tau longo mai ai le COVID. Ia ma amese au whingaronga foi nei o whale. Ia whale tangata mātua. O lo pautuina foi whao ngā peo o whani o puni whonga, ia Paul Mask. Ia e o winga lava nā suso inga tau. Oi nei o lo matua bebela lava, a o whaun pauli lava e bebela. I le tau leo lo e mātua ni usiri. Ia matua foi. Oi nei e tele na marulu o Tausaga. Pe na le tolu whanai masina foi e le bebela nei. Ia tele a taimi e fōlinga mai lava I lalo le sulolu sulfitu sulbana.
A ola matou le bebela foi le lusu fa lusu lima. E msalo pe o passport na ya auto. Wa Samoa latou lufu balu atonu lua o mutua bebela lava o te leilola i tangata nei malanga i Samoa mai nei New Zealand pe whawhena na soifua i Samoa pe a whai le paina soifua lufu fa lufu lima le maro se bebela nei New Zealand. Ia ka mo lo le leifo i tau ya auto ia me so na o maruru ma ia tulanga fo yo pese fa mai o te mani pese fa mai ia me se lava i la to ma tu soifua. Ja, fajne nofie, ja fajne nofie I den fa pene. Ja. Ioi. O le weekend len te atu nei Lei'ataua. E pe o inana a matai ona tau whaalongoina ma vaaia ia matangi angi whatau tau ia I mātou. Ma rosi savili. Whapena foi lai le so. O la mātou pitonu I Compton. Ke le ara savili ana le la. Ai o mai Long Beach. E le ai e toa maali au ulu la au. E monia e falala fo I le ama. Ai fai maali e le pe o le ula vale o la au mangi ula ia ma koi Compton. O le matua malosi al savili sau ai ma le malulu. Ia atono le tūlanga le nā ua whai na ngofi ai. Ia tangata fo I le ngata o tangata o le tātou tunu. Ia ai so tangata lava. I le fulu I le nei taimi. Ia ono le ua mātou iai le vai tau o ti munga. Ona o le tau malulu. Ia ai e pe ia o le talitonunga e pe ona iai le nei vai tau. Ia e po ia lor tangata le fulu. Ia ua whaatasi a ma le vai lusi o le COVID-19 fulu mareiwa. Moila. E mauna le taimi ta te aluai e whailaka test. A wai au ka fulua malo ka maukingoa. O ta maua fo I le COVID-19. Ia pau ala le tūlanga e tau na o mai. Ia le leima ma ia o tailoa na malu puipuia ta I te tonga fitinga I whai. Ia ma file mū le whare. Ia wane I whiaroa I nei pesi ai se tasi a taita. Tūlanga na e pio na vai ai nei yaso. Ia. Oa mai Compton wa kasi nga ai siring whare ko unga ngai ke sa ngoma ye. Oa mai Compton ma. Sau no ina Lei'ataua vai ane fo I le whita whaafonga alo tātou tunu. I lau mātau I ai. Ua tutusa Compton ma le tele o series o le nei atunu. E mese ai nei California. E toa malia e la langa I lunga I le whaingata. E le na Compton foi la o iai e tūlanga. Ua so se ai lava. E whapena foi Long Beach la tau ia. E oi. Tūlanga e pe ona. E pe e fei kai kupulanga o lesi o lesi ngu ai ulava vale mai kupulanga o lesi ngu ala file mula ko. I o tūlanga e pe ona matau tia. Ia. Ai o le talitonunga e mafua ona o kengi fo ia. Moi. Ia. Ma le ola mativa o tangata o le nei atunu. E le whaaititi ai mo le mea o le ngaoi. Ia. O tūlanga ana wae mativa loa. I o le tangata e alu ngaoi e le alu whatamala. E alu ama le au penga e leo le wailo na tino. Ia ma ia awane ia whainai o ia I se. I se tangata fo I le tau mawhai whao o se sala ia te ia. Ia me se fe o leo. Wae e le si whaalo lawe na tupu ia mātou. Ia e le mamau e se amale meu te nofo ai. I nā I le train station. O la e kukua ngai leo. E sa whai e la ta vale ma. Ia lua kua le si ta mauri na ka whangai kongol ka vale leo. Ia. O tūlanga whainga tāna o le nei atunu. Ia mai e le langona fo I le ma le vaenga o lo te talo I. Talo sia ina ia awane I o atu ina atunu tau te iai. Ia. Ai pe o lau whaafesili mai Lei'ataua. E le ua tutusa Compton ma le tele o nisi fo I o ai o le nei atunu. Ai mese o le nei tu o LA. Vale. O nei foi la so nafi sa e foi se li e pasu lima Tausaga foi wa. O foi ngai wa whao le e se mongo foi ki ngā pōringa mai o se ngāri. Foi ngai po se wo ma se whainga wo ko lea. Ia olo ma ke foi se ki ngai.
le foi kulanga ia fai ngofanga fai kele fungi McDonald's ia e foi nga mai ai fa pengei ko po na pa pengei onga kaminga ro maroronga luenga ia fai ka se lengi mo fa so ia o me fa penga ia e a foi nga ngofoka ia le fa fonga ka Polokalame i me la vangi o ngali ma fa le kong fa so ia ngai wale kulang fa pe pe singa me fonga se ma ko foi ko ngula so ngafi ei ia e mese me ia sa tupu le vaso na te atu nei si ngari fore Australia le sa ia ia o tupulanga i nei aso no le o na wola mativa ia le ai se ngā luenga ia apolo i tūlanga ia ai o ki aku so fo inga ai mo waku le le fo sa wanga le malu ai nga fi fa popo fo le wa Samoa ke mi ngo ye wa fa ko ngo wa e pisi kele fa ka malu mo fa li ka pe ale ka kaule i me folo ye le kulisi ia po le fanga fo yo ia ka fa e nga lu mai ale au ko ki a po la fa ila ai mai ka winga ko kele la ko aku fa fo ma ka ia malu ia ma ka kau fo ia pe la vola ko le aku fa fu ngai Amerika u sila ma Australia ia mai la ko fo fia kase malu ia a fe limo se lau le o ke le lo o ke li fa rongo mo aku ia o ai o le o ka kau ngai lima afe ia mo la ko lo fia mo le kulanga wai fo ringa mai o pisi o fa le o ka aku fa o lau sau noanga Lei'ataua i le tau o le whatino ina ngā luenga. O le ale tau le nai ai le malu ma le songa imiti. Wha mo le mona. E afe lima se lau le malu. Ia. Ai lima afe le songa imiki. Kara Samoa le, ki kupe Samoa le. Ia. I oi, o lona winga lai le mātau atu. Ua naunau atangata i whafo mai o Samoa. E malanga i Samoa o nei pi fōringa i le mātau atu ma le whaalongo atu. O le nai tau ngofia Samoa. Le nai tau ngofia Samoa. O te le mai loa la pe i le whatinonga fo i leo o mesa whatino ai i ianga o ngā ruenga whapea. Pe a umusare pe a ala i samanga. Po atulanga e ia ale tau ala tau i o le ngā ruenga. Ia o le mātau atu e tau ngofia Samoa. O atono le mafuanga le nā o lau saunuanga. E mai namba de kai ao e ngoko ale la o lo pisi ai ale. Ia le apisa le o le tufunga. O le ngā ruenga. Ia. O mākou ingei. Ia. E tala wha mama ia iasi e o tuila e pamasi o na whare tua i le auta tau fo ia te ala whanau. I le tau ngata e le ngaka o le kau o ngā ruenga. Ai ngofo i le aula kape. Le aula ia le au kape. No nofo i le whale o nai teine ma nai o lātou teito lua. Ona o le nau ai le la e le tunu. Ioi. A ku whakasi la ia le tau o le malu ma le tau singa i le vai aso a koa po le lua vai aso ang whaia ngā ruenga. A le ai e le laka e se furu li mawhi le. Moila. Nga spenda a alo o si li ima si awa amasi ona whare tua i le vai. A le nāla e awhi lima se lau le malu i Samoa. Lima awhi le pea. Ia, o lona winga, ia ngā le ongo se lau, ia pe ongo se lau Amerika le malu. Ia, ai lima se lau, ioi. Pe kono. Ngā le lua. Ia, po le ongo se lau Amerika le malu. Ia. Wa le lima se lau pe mawele afe kono se lau. Le lima se lau Amerika. E pise i o e te sumai fo ima e maua mai a tūlanga e. Ia ono tūlanga fo e pe o mātawina i nei ona pōi i whawhia fianga a e tāua lunga e stamai ta e tā se malu. Ia pe o i nāle nā ngā ia se manatu fo i a tūlanga. Ia ono le mātau al tātou Polokalame. E pe o le tau mamaluina i le la e. Ioi. O le aise mamalu o toi ai. Ona e le o malama te mai ta i nei ona pou.
i le winga o le upu malu mo ala u pe ai se a ua whaingoa i o le malu ia ai o le a fo'i ia se a o onga whakerisiano i le turanga ia ai le manatu tali liwia le angai kere fo'i ngai vaenga o le ma ua tu tātou tunu ua pisa ina mai ei fo'i ia le manatu ia atonu nasa e tā pena mai po ani nai vaenga tate amata ai o lo wha mau e lausunga Lei'ataua. Paule mere sa ka mai ka waku pe ka falling mai o ka malolo mai le makanga nga le fa Susu nga fonga i le i meio o laisa truck test le ma waku sa nga fo sui komisinga fa pe o skemi o ka nga fai le Susu nga fo kongo makanga nga le ia wala nga le ka maua ia le skama kai ko kasima ali ko fa makanga nga i laisa ya masalo se polenga le ai paul me vole le kaua mo kaua nga i le finga ngalo makanga nga le mele o le truck test inga ia Susu o mole lo fa nga inga le se mas me ka nga ka go fo ba so len kia fa mo fo yo o se ba nga sa nga ka ka nga fo songa le fa so po se me la bo e se la ko fu fanga wa mo so ale le anga le ka le wo fo lo ba ya ku anga ki male so o ka wa ngai makanga nga faise so inga le lo fa nga inga le sa o se me le ma se me ka wa le e ko fa fo mai le ma lo makanga nga le pa fa kingo ala ga fo nga pisa la va e se me fa ya ya o se fa fisilia ali a to le vaenga le na sa no ia o le reilenga lua a leo i malifa o nisi o leo ia ta uana maua mai na e ato el to se furu vadu lea pe ese ara se furu vadu lea ese leo ia e fa upu mai fa pe ua masalomia i fara au fa sa ina ia ia fo se fa la va ia la cosa Samoa le fangelo sfainga le ai o le fa popo ma le fa ia ma ko foi lima le o ke lo mo kingo leila po se falling mai a fiele o i to sfainga le ke o se la kala ala nga ma sa lo fa le nga ka wele o ala nga le falling mai lima le o a se fu fa la vai la ko mo le amaka wa le fa pe to fu fa le o ta fia e to fa i o te Talaitua ia o lona winga e iei ni mafua anga ua whaasa o loto ai leisi toa wha ai va ia pēr ma tā fia leisi sifur wha ai a wha pēr la lo u langona vai ai a whain na maua whaatasi ai ma leo ia le se furu walu lea a lea la ua wha ma ngalo le se furu le toa wha lea ona o leo ona le tala whea ngai lo le ilo manatu le tūlanga ke longa le fa mangaloa o lo hengi o lo kukunga fonga i me kaunga sangi le aso ia mas foi le vainga foi le vainga puipuia inga ia awangi inga i mokingo e la e so ka inga malo kanga nga lo ai le se ngami o se fa manga e kaunga foi se mos fa singo mo Susu ngo ia me e pe wa le le upu no fa ngaina le o fa mangalo na o manatu tele ai pe o se vainga foi lea ina ua te Talaitua te Talaitua ai se a ua te talaila ona i fa pe o leo a fai ala sa afia i ma maua i le no fuanga lea na maua i ai Malaysia to se furu fa sa tawalan sai se tia fa tasi maloko pe termine se fa tali o na tu unga sa o le lava o ngisi o la kongo maua o ngisi o le banga su e leo ia le mangisi o le banga nga ila ko foi le leo a kongo mafuanga le la o kau mai kau fa ma fo ku ai o la ko le banga su e mai la ko o le banga masalomia ma karango inga pe ia msaro ko fa le kai mo le wa fiela ko so fa le i me fa pe lo nga ia mai kau
ia e tele ani se ea inga fo o manatu malangona i le tūlanga lea ia ai tātou tālia ia po fea o ia lea meo tonu o ia vaenga ai pe ia ona maalia i fo le saunuanga ua uma ona tā whāle iai ma o tā whitu wha iai le vai aso uma vai i le tau ma o no mea ona whaini drug tester leo leo ia ai le ia lo ia e a vea ma leo leo a wā po le alawa le mau walunga o tongi i se suenga sa whai ai a watu loa la ia le li poti lea le whane mai e wha mao ni ai o se tangata olo o mau ai ia vai la au o ona i tono o lontino ia e le tau ona talia i se tūlanga whapea ai mō le nei taimi ina ua lau manu ia mai lea fianga o malu o le malo i tūlanga ia ma ua iai la se fina ngalo o le matanga duenga o na ua sau noa iai le sui komisina o leo leo o le a ngai ia po o le mea o ele ngata o le whaatino o le drug test a ia le leo na iai ni whainga wha vai ia e muri multa ia iai ngā duenga le matanga duenga ia inga ngei ngapai fo i kaimira ngei le ari mai o ia tūlanga ia ona whaale i longa le se longa fo i toi tupu si me ia to a toi tau kaparole e whaingi drug test o le aso whinngaro iai sa o le longa lau sa wanga so foi o ke le a mea ngā le pisa ama ngai ia mai la makanga au mai ngai le se mangai ia karsio ia vea le pisa makanga renga lea fai kionga i makanga renga lea me si kau fai mai se ngā yoinga kaunga action mai la ko vaenga inga i loko kanga ka ko fa fo ile e fa ko kwanga i lako makanga renga lea sa oi ngā pisa ia mai fo le vai aso o mo wa kurunga me o le se vaenga Lei'ataualetaua o tutupu se langona ma se manatu nei temi a o tai ai la i le vai sua lea fa matai ua te tau i le matanga luenga leo ona fa ai loa mai le atunu o fea o lātou wha avea i a tūlanga ia mea ia na maua mai a la kōs whainga ma susuenga o whaisikele o mea ua kuangai ia le whaila o toi maua mai malea anu e kakauanga mangingo mana mrama po fea o avea ngai ai o lanso finalo o se mea e makua kakau mangai loa le ila ko ia fam kingo me ia ai me se fo makanga renga la vale leo la ko ia o le au fai fuspau ma le au inspectors o au ma la ko ia lunga mo lunga e kaunga la ko loa le ia pe fa fenga na kia i menge wa o me mo ila vai ila mai kawa e o ala fai fuspau le lo po fe o kia ia no winga e la ko le kiki la vai la ko o lo loa le meo anga ia me ia mo o wa resi vai ngai e te tau e ona whaali mai e te pila o la o malosi le e te pisa ina nei le mori maua a Samuel ia pe e ta ua mai o le la ausai i le matanga duenga o leo ai ke wangimo a le maua mai oi i le tangata le masalo mia matu wai e wha pe o le la au lea po o le whana lea na tu uina ia Samuel e wha tino ai le tangata vale ino li minsta e kulanga la wha penga e taua ona wha manino mai o wha kama ia whanga i se masingi kai peifo o resi kai minganga na wha ali mai e ale masingi kele ngai lola inga ia whanga i rungo le wafu ia po feo ave i tupe ia ai le ngata ele o whala au whasaina i ua re ngakala o aisa ia e maua mai ia ne foi e maua mai lea uka maruanga mai sa foi ole o makanga runga ngai ia lava ia la ko fa pikoa o mo kofia e fa mo ki e fa lenga inga fanga e foi la ko fa pikoa o mo kofia e fa lenga inga laisa mai la ko fa lenga inga manwa o me la fa pengi o la ko o kengi la ia fa lenga nga mengi o la ko le ku por se ma le anga ma le pio ia wa fa ko fa lenga fanga la ku fa lenga si fanga e ka per me foi lenga foi a sa lo fa ko fa mo ki o mo ia ma mo peki me o ma la ku fa mo ki si me se fe ia mangu peki me nga le fa leo
a fa ko fa mo kia fanga aku nga isi fanga ia pe fa ko fa mo kia fa langa ia isa aku nga isa wa ola ko la ba ia ko fi ka nga nga ia fa ola ko nga le ko po se male ma langa ia pe se me foi la ku lunga po fe la ia ele ka nga ku ele ka nga ku po la ngo winga folinga mai ele o ia se puinga malu lei e mau ki ngoi fa mo kia mei wa ka wanga supervisor e komisinga leo pole sui komisinga leo ye la ko yo ko fia fa langa mei ya e pe ya o se manatu foi lea e le anga ua te lea tulo wana i leo lo ta mau pe i le amio tonu fa tino la to tiute tusaima la lanto wala wina fa maoni il silfanga le tua lo se sila fonga ya ai wa ambea ya lango make ia a fua mai a ning sky kawa i da fai fuspau ia wa taulenga ina ya le matanga duenga atoa ona ia le ona i popolenga na a wa va ia i le si u ka fanga lenga le lo po fe o ia o le vai tau o tu mau pele i tal pipi ta inga malo le na avele polo inga i tangata lau tele o le atunu i toi fa fo i umatu le au penga o lo iai le anga sawa kai lunga o le penga fai langi mo Facebook le tumu le leo lau i le au penga ma la u malos ai kuai le ampasa e por konsula sainga i au kafa po e mana tua le natulang e le lo ta to po feo ave iai e iai la le vai tau na faali mai ia le uka fanga lenga mo o container i lunga le wafu ia faali ma le follow fanga i lunga o si ma ai lola ele masingi ai se ala ua tasi e nga kaimi ai le faa wawai pea la pea fai o faa maoni o nai vaenga nai te tau ona manino le lei e ilo ai ongi leo a mio kongu ma kakau i le akua le faa tino ino o lato tiute ile me tau na fai o le o ko ia o penga ma ia ma se foi ia nge o me o isa pa fo lo pe fa fo isa e ia le connection o ka ia fenga lenga po le malo fo mai la ko lo fa nga mengi o ai ele foi la panga sau se o penga ko pa fa yo la u ia ku ia o penga se ka ko le ainga po le wo e o le customs mai la ko lo se akia mengi okay lo fo i la ko sa fa nga lenga sai le ami nga fo i Amerika mangiso i la pelo le la wala i le fai ka po wa me yo o fa aka mengi o penga o lo ke lo la nga e men kupu por kasi vai bo sa fa singo mai skasioli sai le kaua i nga i Amerika o se wo e ke aula wala en fai ai o nga sao mengi o penga ele fai nga ngai lo ele e fa aka ia longo winga la o ko nga me fa penga le nga sao isi me yo ki no pa fai e misi mai ya la ko Masani ili kiuke ili kami ul fale ko ngai me pongi me foi bak fa nga container o le singa awan e fai e ba nga ngai me o ngai ka mai le mele o le mo o penga ba ku ko fa aka lai ko ngok pau e o penga ia talo sia ia la ngona mai lo si ufonga ma si o leo ina ia ta ua foi motunga a falo o ta fa soai ia ina ia a fai o sau noa e kom sino leo o le anga i tūlanga ia se me o tau na fai ia mai e peia o na ta fa soai i le vai aso mawai ia le te tau na ngatai i tau na o na so o mai matanga ruenga na malo ia ma fai foi ngai drug test ole e tu lo wale pa ia mare mamalu o le pale mene le anga o lo ia isu fai pule le temile nei o lo o se e ile mauta fono o le pale mene o lo o afiola tu suafa i masalo mianga i mea ia ia o tu langa fa pea ia tatu talia ia le anga le lima le lo fo le tua e musu ina nganga o ia au na le atunu uma le malo
ina ia whaatino lea mio tonu ma le pule o le tūla whono. Se le ua ma ua I tala ma whaalongo fo I le penga te whailangi o koe pisa mai fo I lau kamari le seksengi ai ngā tūlau ar whaafonga mai le Lei'ataua ma Samoa e ngā ngu pipisi nge ia iai ma whai upu I nai tamali o le atunu uia na malanga atu na ia autou a ngā I Samoa e tūlei la le mea lea pe o sko inga o ka whaangai ia o se li fo I lea fe pule ai ioi a le ua o lani mo kupu lau kamari ia o me o winga whaporkiki le la kau kongi fua ia fia me ma whainga malo le ngā renga o lema kau ngai whai ma ngā renga sa kau koe li ta pipi a le la kau ngai fua ia fia me o le pisi le malo o rikele o mea fau me le leie whain kaimingei o mga upu le siksengi e lau lava kalkunga ngā wau ele kau kako whinga winga mga upu ai kau kako whinga winga se suinga fau o le afe se lau le e whai kausanga uma o ngā kau kikirikiro e po le a se whainga fau e koe langa ni mga upu le ma langa leo o mga pasi e fo pura whonga ngusila la kou ia mga upu kemi whoinga ia o kere rola ba ngangi lo ia le leia kako kungu e langa mga upu le I le kaimi nga whai e mautun le kula whongo le po se kula whongo kau whabalea po se kula whongo kau whaasise inga ia koe whaafo I kula whongo le menga iai o lo ia la whinga winga le mea lea a mai le ko le malo e kaunga whinga se system fau po se awala fau e mawhai ei o ngā whawhai ngofie le afi se lau le mai kausanga umala pese o lau ngā ia kilkilo le mkaup awa e fiu I kako I whai pule whanga ngi ngusile langa ia ngā mea mawai ai e whai pule ai le whainga ngā sui walanga le lava ia ngisi whainga sui le kula whongo I whapea whai a kako Samoa I kia ula ia le leile kua whawo le mangusila ai me sal palmia ma mangiso kulanga e kau sui la le afe se lau le kau sanga uma pai se awala e fa ngofia le kikele afe se lau le o la afe se lau le mo kwa fankala e le se me o ye pa sui vole fa pe e le fai kaka ngi mo peng fiki lima kau sanga ai o mai ngusilo mai su ngi la ko ngalo ku la mo mai kak sa mo mai su ngi la ko ngalo ngi ngusilo o pe falling o mai le ka fe ngusilo o le mo kaka ngi o mai le ia le kang siksengi a mo lo kali peng fiki ma maua ia whamunga foi mo la ko le nga ngai ngusi ai I lawa ai e kakau o nga whingau le awala e whaingo whienga mai le afi se lau le kausanga umara ingai ngusila ngo mai le suinga ko nga lenga o ka afi pen fiki mo le lima kausanga ai o suinga lo ia a tono o manino le yei le sila autou le mauna afio I New Zealand I tūlanga ia I le vāo malo e lua e fua I o tātou tangata auto wa atu ai pe o le si vaenga le ua tau mamate I ai ulangona I le nei taimi fua I le toi pisa o sa I leile I le vaenga lea o le vaonga whai upu ai ma te iai ia e ui aona o le fato a whare paia inga lona sfulfitu whai mata le o le amatanga le o le whaatatianga o le campaign o le tamaloa o le ansa ufina ngalui ia anga se campaign e kaunga whapela o ke whaika ia le kaunga ia fia me ai lo le lava e kula e pa le whainga ma whai vanga e le mo whapumangako ia ai ele o kam foi la ko fa pe mai ia ama ko kula mai mo ke foi le mele a pe le ka unga il paki io se ai mo paki pe a fanga la ko foi ai pe se io le ki kilo ko inga ingi a benga fonga se kele mo nga nga se kele e ku le fionga ko kai palmia ai fanga lo im ka ka wa ia le langa ko ka ko mo ka pu ia sa mo ka pu ia ka nga leo mo ka upu ia le ngong mo ka upu ia fai le ko ka mi na pe se ia kasi ngai fa se mangaku I ka fa longo mo ka mai mo e ka ngo ia ai ki me ka ngo ia ia
o le a foi o le tatou mafaufaua ia i ona uiga femomo wa'i fa'apea auae atonu e aogā fo'i lona pisa mai i le vaega lea e a tili tele ai mamau ai o tatou manatu e fua i ai lona soifua to'i lalo o lo'i ai o lo'i ia tauaveina i lenei vaitau aua o kulaga uma ia e aliali mai le kagaka o mokua'i ko'i lalo a'u o le stofa o lo'i ai ua fa'alou lē magā solo ia matāupu e pisa i ai ia matili ta'umau o laloina ia e ia ia ai kako fa'apasi ia alai loa lou finagalo ma paia fo'i o le atunuu e tau ae pei e ala ona lalaga i luga ia se'i tele ni tala e fai i ai ina ia aliali atili ai pea lona to'i lalo ae malo fa'afetai e kele mele le e sau ya kule pa pa fa pe ka fa longo ingin mele le ia wa o kele la bango sa wanga o le ipo super senge le aunga ai ai lava ia me se mai e fa ku manga ia wa le kule pa ele ai am si le chapi pila ngai e sa wengi manga ku vale manga fa vale ia wi fa ka ko fe ka iskoi ya kongola nga ya olo mala uli fi be ngai mingu ke la ikio wa ka ka ke o se mai ai se me nga e pela kulanga le 16 per kulanga le milionga le funga le makasi milionga wa o ke le ala foi kio nga o ke le foi nga manga kulele mo wale e funga le ka ko foi nga malo ia o le isi vaenga le o te whaamawina i nei Lei'ataua ai tatea ia tui la e paia ma niana le lei ma uai po le alava ia o mo meo polo a motu i tua ai pi ala foi ona taulanga langa ini manatu ia whaatupu manatu i le tatu whainga malo o lo i le temi le ne ai mon le saunuanga o le iwa sfuru iwa pasenge o mea uma o lo whai etu le epa ia o mea ngā mō sua vai ane lau sunga a Lei'ataua ma whaafonga Moila. tonu ai o le whaama vaenga a le CEO o le RTA e pi e mata watu fo i finangalo nisi o le tonu e inai masalonga ia i tūlanga lea sau tau so ia i vaenga lea Lei'ataua malanga wha so se ka fa ma vai e se me ari ai e masa salonga ia awa fa ma vai fa pe ro le si o le sim kanga lenga pe fa pe la sang si la wai sang ngal nga o mo pe la ku amerika sang nga me ka fa ma vai nga ka ai ngo fa ka fa ma vai alu ngofo pe fe ari ai ia e masa salonga e makori fo le pisa le ka vale le ia o nga ngi me le ka ke fa ma fo fongo ia le foi langa man ka pule o wa bese ia le senga ka vale ma tilit ese ia le skalanga ka vale ia o nga foi a fa pela le a fia ia le ia a ko mangisi me e ka masalo mi ai langa bese ia ole polenga nga vale o manga kunga wala ke fi foi ka ko po fe ia ele lo po fe ia ia e kai pe fa ma va nga fuspa vole le nga pule me vole le nga ile o leo a ma nga wa pampeng singi ku kuil ia me la nga ka ki ma salo mi mo ka fa ma va e se me ari o se tu e whanono ai ia le vaenga le anga e peua solo mua i tangata na avi i whatuatuanga e teita ia se matanga ruenga le malo le a afia ia wala e le whapea ai peo e leo maa ua le atu i nei po whela le au ngatonu o le wha vaenga po lo na winga o le aruro e ngofo le ainga o le saurea o le atuanga le o lo whina nganu le atu pe falling up ka pe fa ye se me o ka mai fo fa ma va nga fa msingo le nga ka ku sa mo le nga fa ma va sa ngi e funga ke fa nga lo ga ba lo nga nga fa ma va nga le nga o me alo ia nga ia
ai pe alanga ka fa ku se kala onga e fa fe fea se ka CEO o le lenga le ko kongi le me ka se la inga e fa ma vai fa pe e le se me e lua me o fa ele ming sky fa ma vai po fa ko ka pe ka ming sky fa ma vai ia po fa ma vai fo ia wai lo ia le se me lo ko ki la ka me se me fa inga ia e fou le tausaga faapea i longa e ali mai le fou o le tausaga ni mea makakupa faapea ma ia ai tatou ono saʻia atonu ai e leo tai mamau ai manino lelei le puao lea e tumau pe i luga o le tatou faiga malo ia ona o tatou pese aleluia lea i vaega foʻi e tataʻi i ai e le atua le nofo malamalama o lo tatou tunuu natu Lei'ataua tafaasolo ia i le poloketi miliona tala si taua mai inina i mea positive foʻi lea e tatou te mafaufau i ai lenei vaitau e pei o le matou atu ma le faalogologo i le miliona muamua lea ua tele ina faasafua i tumālō lo tatou tunuu pisa tele a le faasoa i aiga ona e mamafa le aluga o le miliona muamua lea i le itutau faatoʻaga i le gata o atinaʻe i fua o le lauʻeleʻele ia o lafu manu ia matulaga faapena fai faatoʻaga a loo mamafa i le alu o le miliona lea o le miliona lona lua la lea o le a foufou nei le faigā mālō ma le tamaitaʻi minista o le matagaluega o loo fitoitonu i ai le miliona lea ia o tele mai loa po o le a se ua e tofu ai tumālō ma le tagata ia ma lana atinaʻi ae o le a sofinagalo e whaamata e ono toe whaaopopo se isi whainga whaamvai ale mata ngā ruenga ina ia mawhai o na recycle le tupe lea. E iese o lato manatu fo i le e te tau ono toe maua mai se isi tā la mai le tā la na whaalu i whafu. Se o le aso fina ngalo i le tūlanga le. O e fo la whai pitinisi. Masalo, e leila wa se proke ki whapengi e malo e se mga ku e loko mango korsami. Ia. Makaria fo ia whape e le leima kama a inga le ku. O whaama ma venga fo ngal malo, mar kupe mo fo ngal malo, pa ling fa nga. Le fo kakal ngore si aso, nga ka ua fo nga upule. O le oa, o bo nge i limo o i kumalo le lako milionga mua lea. A le umo whaonga. O le foi lau o tiu le milionga longo lua. O ke i whaonga kaua ise kumalo o avise lako submission. O se kala e whai inga ka kala mai se vai ngā kupe lea. O le kala ngō o whai. A ke i whaonga kaua o whai. Ma kala mai se vai ngā lea. O pawala le whakuanga lea ka ke kiro kai ai. O lingveske le Samoa. O loko o kele ka me kilo a wela kum ka upu mea whapengei. O ka kau o ngā karsanga inga i ka meki a ka whaingi lako practical experience. E fsosangi kumalonge ia mawaingi kongi o lako wa onga. I whakingo inga wa e se ale a ao e se whakingo. Inga ia maua se inga ia le leila mo ka meki a onga. Le lei mo le kumalo. Awa, e kaunga mai ka meki a onga e ngā rulue ma ngā rulue whakasimor komiki. Inga ia bawe nga ngā kupe ia wakul malo. Ma bawe o ngā kupu poro keki ngai kongo i kumalo mungu. E o markemi ngai ke longa o le afo o Samoa le mamalama i. I whanga inga poro keki le. Ma le awala e kaung whanga ai, ma le awala e kaunga o e mai whanga ai. Ia lenga o mawhoi ngafi e skasio ai ngā. Le la kor masinga ngā ave, kalunga ave lako karsanga ma le kala kuskusi al poro keki. Markemi ngai li whaalongo se kala po feo whaia. Ia meia. Ele kaunga umi whape, ele kaunga umi ku whapenge. A meso le kere kupel malo ele whanganga mai
e kaunga e le ba ko mangi pro ki ki yang ke le ro pa mo ringa koinga nga mo se kupe ma fa kingo ye pro ke nga ya inga ngi Si toi whaamanino a tili mai a le whina ngalo Lei'ataua. O le a inga lea o whena awe anga i ele lantu Tausaga. O le o official. le fo ringa ka penga ave fai pule Okay. Ei. ia ma ka le fai pule pe ave le komiki a fa ave fai pule e pisi fai pule kaunga ave fai pule komiki Ia. ma ngai la ke wela ko fai pule Ina nei whai fo ia tūlanga whapea tua ia le minsta ma le matanga ruenga. Ia o le nai e whito i tonu o le tūmalo i lana komiti sa whiriwhiria. Ia le whaamaria ina ma le tuai o na whaamaria ina whina ngalo. Ia. Ranga ua koru masinga karu le umi o le Tausaga. Ai le koe mause karu. Ia. Okay, lo foi isi wo fapenga fo ele nga pau ngai kumaro apese ora ka fa kai le ba ia ku ia Ia. O tūlanga whapena e pe ona e sau noa. A tono e langolango ina lo whina ngalo. Ona o tūpulanga o le tarutar fau. O lo o malolosi o lato mawhauwhau. O le fo e tono o wharea onga o lo au ina ai. O lo lava la ia whaiwa wharea o onga o le mawhauwhau. Ia matiti e ane ai, matupu ane ai ni ai kia fau. E tū lei e le poloketi lea. O la su whina ngalo. Whaamata ele i te tau ona ele whainga maloa e mese ana matanga ruenga mara komiti. Ona toi wha o popo se isi tupea nga ile whainga o tutongi a ofisa ma whono whaavai. Whaamata ele i anga wa ana toi wha o popo nisi tangata whainga ruenga. ele kau fa popo wa langa le ele un fanga fa kingonga ia me ia fai ma ma pa fa pe o mo ko apisi al ofisa o kele kanga ka ai a ole lava lo fanga no ai ole fo ringa ma la lava ia komiki mai la ko fanga no ia ele o lenga ma fa nga o kai fo ngi kanga ka fi fa pisi si vonga i lo fai mengi ka kala so ofisa nga so solo kele ko uwe e vanga nge ke so sange whainga la ko pro ke ki ma ave fa kingo komiki pe fa pe fo e le mo wala mo wala en fa en fa so kai kamiki a onga ling biske e wa kamiki nga ele ko ngi kamiki nga kamiki ole a o fa la ko work experience ele ko ngi la kamiki nga ai ka nga ka sanga kamiki nga a onga e wa e fa so sangi e fa ngai komiki ngai Ole e mata watu Lei'ataua i pa ia foi ole atu no olo o mafuta mai le ni te me ole mawhawhanga mai i le tā whatanoanga. Ole mata watu pe to a tolu to wha i lātou e tutusa le leo lātou manatu. Pe mawhai ona e sau noa e le suafa o le whaipule le na e sau noa iai. Ia, marangang whaaruaru. o se mea en whaingo waku ngai awe so fo inga whakarire o epe ki kua runga le kio. Ia. Ai, o le kule i sae. Ia. A tono le ua maua mai whaleiva, ia e te nane fo Fuarosa, ia ma Paulsemenko, ia o le tu isa sae. Whaamarulu atu o le ale mwhai il sunga e Lei'ataua o na saunoa tu sao mai le neitemi. Ia, i le suafa o le whaipule e te nane fo o le tu malo. Ia ona o manunga fo i tūlanga o me whapenei. A tono na fo i tōta silafia. Ia, ai ia le manatu o la whaamoni ino tō whinangalo. Ia, ina uana nā o le whaaleo atu o le whaipule. Ia, male
ma le tūlangi o lo tū ai whai pule. Ia atono o le a whaamaria i nai o tō whenangalo, ia o tō lo whangia mai, tau whai ona o tō sila mai i le Polokalame, e teina ne whai o le sunga ia Lei'ataua. Ia, e ona o Afianga, ia ma ne i o i tua o pata tua o menei, o Polokalame whapene i langa o lo maa le ale ia, ne ia so ma le mātau mai fo ia, ai tū na lua o le tātou whaaranga maia, ma le nganga whaalualu. Ia, Ilesi ku foi ke ma fongi. Por mea o lai ngaro fai pule nga aver komiki, por mea o ko yo fongo komiki. Ia por mea lai fer loi wai ke au ka wanga pasi por ke miuma. Ele ka un fer loi mai ele ako ia ingme fa penge. Io. Ia wai moni le ia wa esi la fia foi o le tangata foi sa ta alo il ta longa. Ia ka ka uminga momo i mare polo. Ia e whainga tā ona tong vitia se la vea ai. Ia. Ai o tūlanga whapena. Ia. Se whamaruru i le wakele mai si fesidi. Ia. O te o fwai le koirore me kua te whaere i kasi smiki. Ai. A tonu o loo whaafafonga mai la tau o loo i te tonu o mangalue ina whono whaavai nei. Ina ia ngā lurue whaatasi mare mata ngā luenga e tēnā ne whao poloketi i lona awa o te lenga. Ina ia Manuia le lau te lenga o tangata anu. Ia, ai mai se foi. O lele i umai le paia inga mua ele a kose 2 milionga pe kolum 2 mare afa milionga. A le ua mata o na lau Manuia mai mea alo whaatu nu alo lo whaatu. Ia mo le tamau a inga o lo tātu o tunu. Ke o whaala i se masal salo ma yeini isi ma whaunga adu alua. E a lai ona pie tau fiofi le tupe le whasoa. Se me so vina ai le atau. Ele o ka fiofi le malo. La o fucking o malo o mo pasia le 6 milionga. Ele se me al malo e foi el mele lo o fai le vai al malo. Ele penka ko ia el malo. Ai ka ko ia o fai pule mala komiki. Ia le na tonua. E oi. A wai o le mana o le malo ia fa vave o nalu ia le. Le ala. Ia pe o le mau atu. Ia o koru ia masinga o le kalosanga sia ainga o lo kupu fa de kongo o ia kongo o komiki mo le fong fa vai. Ia. Ila ona a vatu vose fa matalanga le temi vai. Te o fai le sangata o fio o ngai ngai ka mai kupe laiki. Le a matanga a o le sila la i le telenga o le mea. Ia o le uma na kufo le milionga mua. Ane wa mata ona luatu o le a luaku i kokongu ia Suasua. Masalo wa e whaafonga i le. Le iwa sultasi miliona Tausaga o whaatu Suasua o le tama ainga o le tātou tunu. I so whenangalo o le atau. E kele Susuangi. Ai. O ke msaro Susuangi siri o ngā kāua. O le milionga lea. Inga auangi ko iskaka makiwa, auangi iskaka koe oi kongo i kumalo. Wa ngā upape o saule pālengi o leise me kongo le milionga. Ala lava i kaka makiwa. Ia on kako pape fora ia le lava le selingi. Ia almele o le e umia e kumalo ia kele o kupe a le o ala kele nga oisi a inga moiska ngaka. Al Susuangi la ko ia al malo no fa solo nga ngal malo i kele Susuangi la kui fafu. Ma Susuangi ese lava. Eu ele ako kangaka ku kaka ka fao mangisio me. O mo ka kele ka faro ngel kala kupe le mingskani sangi. O over pilionga ia kupe ia fafu al malo ngosila. E me fai ei o nga kausi Samoa le sulo masinga. O le mo kwa kele al kupe so foinga pe o mai kaule li poki le al minska o kupe. Wa kelo ka ko ele o amanga ia kele ko nga fa punga la iki. Ai ka ua mo ka ko ngai ka ko mal malama i kulanga lo e kama a inga Samoa. Over pilionga.
over pidionga over sulu masinga fa in kausel malo le ka ko ku I kupe ye fafo ala la me yo kupe fonga nga me mai fafo ya me sia kupe o kaka kupe lafo ye ya be Samoa o menga le kupe nga Samoa le fafo ale ka werke lo o ai singa ma me ye kan fa Samoa e o fonkanga ngi inga ia maua lava ia selako vaenga o kupe nge fa maku mai e malo fa kasi ma bank le Asia ma bank la langi me fa penga ia mese ia malo fa kasi ma fonkanga ia ngi o le foka kako kofo le Manuia wa le ka ngai sa mo ai le lopo fenga ia malo ia le chapipina ke akungi Malo whaftai Lei'ataua. O le tūlanga e pe vaai ia i le mawhauwhau. Ina ia tau nuu le mitia ana whainga malo e ala i rana poloketi lea. O lea ua a mata ona vavala mai le whinangalo fia o le tamaitai minsta o le matanga aduenga. E tēnā ne wha o le matanga aduenga. Ina ua mauti noa i alatu a singa ma suenga. Ia le tūlanga feeling ngā o le atunu ina ua whaafifia ina le il poloketi lea. O le tala na whaalongo iai. Ia ua kau whai feeling ngā tangata o le atunu. Ia e atina e ia le tūlanga le ma whaaru tonu le seleni. Ia o nisi ala nai manua laiti. Ia o le nai manua I loto I whale o komiti whaavae ma la taua I tumalo. Ia tonu o le o lo iai foi la wala e sulu iai a inga. Pe a whai o le a whale tonu e pe o na malia I lau saunuanga. Ia tūlanga o tā penanga o mea umawhapea. Ia ma ua whaamaria ina foi whaafonga mai a tunu o le lalolangi. E teina ne foi o paanga Masani e pe o na lata ia Samoa e pe o le nā tunu o lo utou a fio ai malana whai ngā malo. Ia ona o le tala o le tupe a Samoa. Ua ngā whatia lava ia o na whaasoasoa ana seleni e tausi ai. Ia tangata anu o le atunu. Ina ua fisoasoani le atua I ona tai le nei taimi. Ia ai ona o le tā taimi Lei'ataua. Ai o si vaenga muli e a foi tau wha ila atu I lo finangalo ma lau whaafonga mai mai e so finangalo. Ona e peie maalie e le whaalongo. A o le mātau atu iai. O le matua I te lea o le hawhaina o tātou tangata. Ai meise o tangata o loo hawhaina I le tūlanga lea. E whaapea mai e fitu sifuru ma le 5%. O se teimi mua lea ua o ai ia le whaitau a whai o telefonia le matanga duenga whai leo to o manga. I le fitu sifuru ma le 5% o ni whaafita auli e fia maua ai e tangata o le atunuu ia se whautuanga mai le ofisa. Ona o whaalawelawe tutupu e ese mai nei lo whaalawelawe pe o na mafua e o na whaatuina o na matanga duenga. I tina mata mai ta isa waina e me se fōi o alo mo whanau. Ai pei la o le fitu 5% o telefonia. O mata upu e ese mai ai I mata upu ia. Tau tina mata mai ta ima le sa waina. Ai pei o lesi mata upu o la watu sa o lo ona o le tātaimi. E lua koe mani whaafita auli o nai tangata fōi e pei o rungali. O lo o alu le tamaloa I ngā luenga whaavaitaimi, ai nofo le whawhine. Po se urungali o lo o alu le whawhine, ai nofo le tamaloa. Ai la o le au whaamuli mai le I Samoa I alu mawhanau. Sa tatali mai ni tupe o le a lafo atu a wā, ni mea ta alo o le whanau. Ai me se foi o aso fia ma le tapenanga o le tūla I mai o aso fia ua mawai atu nei. Ai e mone, e le ai ua kua I fiua e sa iri ke fongi e le maua. Ia le peua ngalo atu le tātou malo no se whaafita audi o lo iai. Ia a o le ua tolu minute te ainele tūlai malu.
Ia, lava pale mai pea mau mai le to vai. Ia, leo toe mafuta mai le tātou uo. Lei'ataua, ia, e pe o le tūlanga lea, toi wha ua tuai, ona ua mautia wha fose il tā mafutanga. E pe o le tūlanga lea, ai ua fiu nei te maroloa po, nei whawhine fo o lo wha muri mai matamaiti i Samoa e wha tali se wha Manuia tō le kilisimasi ma le Tausaga fau, ia, ma sina se leni fo i e wha mari e ai le wha muri. Ia ua fiu e kūka vili mai ua le ai nisi, e to e tali atu. Pei la e malia i li poti mai ale official to manga. E fou ia i la kou kwa inga whawhikauri le mana o miesa la to fautuanga. Ia au le tūlo loto ala ua vaai iai. Le ua te tau aona i eise whainga mautū. Ia e toe fono ai nei vaenga ia. Pe ua le tau lona wha amuta unu ngari ia. Ma le kukupu so mai o ngei wha aravilave. O le a koa le kolu ma le awhakasenge unu ngari ke a Samoa karungi mea o ngā ruenga wha vai kaimi. Se mai ese tō whāra o sunga Lei'atau. O ke loinga Pokalama angusila, o ke o marama kela ke longa kusa fo Pokalama Australia. E ia kulanga o kakalo ke ba ia le o whangaruenga. Inga ia mau kingoa e whangaruenga, ma monitor la kou leia i kaimi umo ngā ruenga. O le mele kupunge i fōlinga mai o le sa o loko la o whangaruenga. Mau le vangoa e mamai pelo ai. Mau le vangoa o e kawhau. Koe mau ma le vangoa ngofa kasi ma kamai kai whangaruenga ia waku. Wai ele kaunga ngofa kasi kaungu whawara mao ia. E ei lava ia policies ma o kukunga o la kongei. A ola mai ka waku wa pe ngo yenge ngusila ma o la ku foi ba ai la whangaruenga kuranga lea. Sa vai ei la kuranga lea. Ole whangia whakamala o kangaka lea e ba ai la whangaruenga. Ele o le leinga wow il kula kai mingo ye e fa koru ngo alo asiasi il bayaso ai o ke leinga kai mo ele fa penga le bainga a kupu mo la me fa pengi wa ka ngai lolo e kanka le baia ila fanga lenga fai se kulanga yai fai se me ka ngo fai ngai awange ye kulanga le ke ba ku le kupu mai a fai la le ku faula fanga lenga pure la ko mole me o yai ia e se la le baanga nga ele kaunga o mabao ele kaunga o whawhoi ainga ba ngai kai mil kismasi ele mwhainga o ila ko ainga ia mai ainga asi mai ele kaunga ka whawao ia ainga ia kulo ingo pia ai ka whao ai ia luaso ele saunga lue e Pokalama e whai mo la konge kai mil kismasi ia o papakiu whakasi a mai le pasi o whakasi ai ia mafia whakasi mo koe fo il me kaunga iai ewa ele se kai me ka wang whainga me pe afa pea o lai whangaronga kai miuma e ala marka o ka le wha ka le lima whaila ko loku whai penga o whangaronga manga ba mai o ele mo se kai me e ka wang o whainga me o ke fo po a kai me whainga me ai ila la mai kau whakamala ila ko le ba ia ia vaanga nge ia la ko nge ia e moni le lau saunuanga e tu sai o lo finangalo ai ona ua tutupu o e pei foi la ona e atu ngalu ma e tu ofisilsili i lo finangalo ia e pei whawhena tutupu ia mea ia o se vaenga e pito silo na misi alofai ona o le ua lai loa ia le official to manga i Samoa e tau fau tua ma whana le au whaamuli mai lo tātou tunu. Ia ona sa whaamoe ni tupe a wā ia le whanau ma ni a lanto me ta alo ia te nane fo io. Ia ai ua lei loa po o tūlanga la whapepe ona wa ai ia ni makapau. Ia sau noma. Pea koe au se se fa finga la vei kupe. Ia ole nā. Wai po le a fo iso tātou manatu po o a taimi e whaatino ai ia mea. Se o ala o kamai
i le kausala e pe o le ala o le ngaka e se a upo o le tusi e le iloa ala ia ia pe o nga masangi e o koe iga o le aso o kama ia kolu au kolu poe le moe e pe a nga moe usalo la ka minga ele ku poe nei e fiu e so engi kula nga vai pe ia nga le ma ko pe nga savari ma ko foi le lo kula nga vai pe ao i me o le sau moe su kasi ele o moe ai sau wan va bea o ka mile o senga longa sau wan fenga longa le moe po ako ia e moni le lei wai o le tātou lea manatu po ate me whaatino ma tutupu ai e mea ia ai leanga ua iai urunga li ua tetea ia le whaia ka ko ki whaalongo ai ke le e moni whaulaula ia ngai pese ia ka ko maua i lunga o le YouTube ma tūranga whapena ia ai leanga i le mafuafo ona nofo whare whatu pese whatu le pese ia ono o iei se mea sa tupu ia ele kula i skoinga fo yo kwa kanga loa malanga fo I fainga sa faila o fafo e mo ako kongi lo kokoro lo kolwa fiki e pula ma ngisio fa ko anga honga nge ku ya o ele nga kanga anga bai lo fafo ai ku e o le finga ma kamaki ma la inga ya la fai le lenga le kele le Polokalame le Samuel kule I pokasi ai o Polokalame ka fai la vai e ngu ye o kakangi o whenga rawa vai kai o e mo kwa lava se mau manga mangi whakoanga mangi me ku ele le kinga ma kamai ki male ma makua e talo sia ai a vele na te inga le leina na whaatino e tuatanga loa I sio na fio anga I whale alili ia ma e peo na e saunua o se whetu e te tau na mamao sana pupula ina ia whateitai uma iai nisi o fio anga e tena ne wa leo le a kofi mai e komiki whawai o la te wā suye ia ai mo tūlanga ia pe ona popole iai ina ia awaina nei whaatele ina ia le pisi o le ofisi o tō manga e whautua nei tangata o le a whaamuri mai pe le iongo whaia fo la se fuafuanga ia awaia ia le au whai ainga ia o le a whaamuri ako le kamaroa e aru whawhinge ia pe whaamuri le whawhinge e aru le kamaroa ina ia le lei perso tanga lea ia ai pe o si mata upu langa o le whaamanatu mai se si foi o le au mafuta a tono le ata walunga I ilta whatanoa masalo po e maua I runga o le Facebook ia se tasi foi o tamata alo sai le au taito fitu o le tato tunu le ua ia a maia lana whaasila silanga ia malana whaupunga o le a le umai le pisa mai ona ua ia whaitoina le pūlenga le au I le leanga o le vaainga o tamata alo ia ai te nane foi o le o totongi ia o te manatua le temi lena ave le te to fitu koleni fiti ia va pe o atu fiti le ni mea ai ia na fa ngale si ali le o si tamale e se le tunu e ta aloi e na piki le te to fitu le tatu tunu ia na fa ngā tupe si ali e so ni na yo na uso ta alo ia na ia awone mo le manava se si le I mamafa ko le ninga ai le se me ai po e si la fia le vaenga le atu sao vai le kike ale sao vai kike ale al komiki ala kapi I faikionga lea in observer io sa vai il faikionga ale al komiki lo ka mai le observer le kike al komiki il faikionga lea a ke fa ku o fapi kaungi wa leva nga yai o leva nga yai ma o leva fo nga sa ngo yai ka alo leanga ba inga la ko mara ko kongi mara ko me mo lo ke man ko le ya le kami a soifua ia Peter Fats le fiongo fo ia Terof ia sa nge so nga fa a vidi mai kia kwa mo pe vengo mo kon pusa fa o ka ia ala ngo fa ko nge me ka ku ala ke fa yaku o ngor fa ka inga me fa pingi pusa fa o ka fa nga ba ku se fa nga ile au o fa o yo nga be so fa ka
ai ngi me fa pe nga mai fa mai o ko afia ai la o mai la ko le nginga le ai se mea ko ngo no ile ba be pusa fa kai ini fa sa ngo foi kai no sho ai vai so foi nga ka fa ngo pusa fa o nga o so lo fa i kama lo ke ku o ke ku a ko be ku ngale e ka fa ngo o pusa fa ka ngi ma ka ma fa o le fo ke lo ka sa so song ile nga ngi ngusila le fengo fa la uli Michael Jones ia maskasi o alo ke le pengo kalongo e sa mo kwa so song i sa mo fo le hotel le la loko sa fa fengo walo sia sia o menga ko lengi mai lengi me ai ele pa langa la ko fa pe mai e se ka maka alo langa le fo ke mo mo i le langa fengo ka maka e foi so nga ku pesa o afia inga ia ngala go afia ska mo o fa ke lo fa ka ya pika fa ke lo langa sa len ma mafukanga ngala ingo wa afia ngi me mo ki kilo ia ile fia ayo kama ngi ya o pese la nga ia fa so aku le mele ku pumai o ke fa sa o kama ka alu o le foi la wa langona ile ma fa fonga na tunu i se tasi fo fuanga ale uni la kapia lo tato tunu le wa ta ua ne o la kapisa mo e fai pa anga i ma se tasi fo o company fafo ia ai o fai si level le vaenga e te sau noa i ai a le fato a ma ua fa longo atu le tunu umalana fa fonga ia e ta ua le mai lunga ta ua le mai lunga le anga e le a mai fa to tuanga a matua i o lanto walo lo tu i o lanto soifua ma o lanto tino e tau tua ai le tunu e ala i talonga ia ai fa pe ona fai ona foi lai ma ua tu la observa i le so ia e te ele le pule la foi to finga le o por CEO ia el CEO nai fa pe mai he refuted ia tu inga ia sole ia le na foi lai te sau no e te moli mawina le leango o le tausinga ia o le angela se mea fai o le foi la wa mai le fa so longo o pool games al kai ko fikule la fai birthing ai Australia anu ka fai ka re pulu le i ka ko ya le ai mai le fai tionga na tama na yalo mfa na wona tunu ona so fina ngalo matua i fa fonga ile tunu i so sani ina ia awoni to tupu le vaenga le atu o la wa karsanga fo ia la ko ro la kala ka ia e mga mia kama ia meio ka ma falile ma se meio fruits wa ku sape le ice steak le ia ko angala pa e menga ka mga mia kama ya ma mfanyi mo se ngo fo ia se ma venga me fa penga ya or ka ko so songa e wa se pu fa mo samu si longa la be se el pulenga la yenge to ka isi suinga ka ke ba ya o leva nga yenge pulenga o ele ese melele mo mai nga complaints la vam fa ki nga kamaka alo le sa nge yo fa ka ko el ka longa le fenge le world cup yo la me nga mo le fa sa fa ki o ke le rola pla me wa la nga umi nga yenge pulenga fa penge ya le lava mo pulenga e kasia lua ye pule ye ngofo inga le ye sui ya ka ko yo fa si mal pulenga le yenge ia ele manatu ta fai wia ile i se tūlanga mautu o le tā Afiafi le nei mai so fina ngalo na o lango atu le iai o le au le tunu ele o se au o le lakapisa moa i ka ngaka ia ka ia e meisa ia sailele ma le li le o fe pure ai o i foi lona ingoa whalo mawaenga Vincent ia whamata a lualua ia whapea le whainga o alo ma whanau ana tunuu fia i tūlanga i tau ma whainga tamaiti
ai vai ane ale a tau lau whaafonga mai ai misa Samoa lo fa ai wha inga e lo fa pe i alo ma wha nau Samoa o le ase tūlanga o te tau na whai Samoa i lana aula kapi se mai e so whenangalo ole me mo lava pe o maku wala uri e fa pe o kama kere kupe fa pe o kama kere o kama ki aku fa fo la kere kupe la kon kala ke me fa pe nga la inga ku fo pule fa nga ro bange la fa fonga la ku ai e manku le o kama ya nga wako la ku mo le fa wako mo le fa ko ka alo fi mga lifi lunga e sa mo lifi nga le ngo sa mo lunga le si me fa nga e kere kupe sa mo wa ele nga ka ele pe fa inga pe a causa fia le au ma fai me manga e fa e ole kele nga ka fa ku Samoa le la fa e kama ia e lo lenga fai e kele foi kupe on kwa kele a kupe la mai ka wa em fai foi Samoa fai se wale ku e lunga ia ko ia kama nge ai le ma fai nga fai pe fa pe o le ka kele o ba ai i kupe wa ma kupe fa alu ale ngi la kapi e lo po kele ko kupe ko kongi ia la kokongi ma kupe fewa i lo kupe ave kama ia e ke aula ia wa kakau memo mo le malo a vakule la kapila lo le miska o ka longa longo rua o kakau o nga sau se li poki far kausanga si ka koki kupe fe ngofi la me fe ka mo sponsors e ke sponsors e venga mo ai ingo sponsors o o ngol vai ko ele lenga fai i laula ia mai ka wa kau nga isi suinga le lei inga ia kana fe ngai mo ngai kama yo aku ya mese kama ki e ngi la kon kala ke le ka e ka mo ki famu nga nga foi kama ki ya Manuia lo whenangalo talo sia ia o longo maua mai whaafonga anga tato whainga malo te manatu e lea ia sesi o lea tunu e le langolangoina o tato langona ma o tato manatu whasoa lea ngai o le ua ta ilo ina nei o le maua ai o le ua tu tolu ia whaitionga tamana na tui ola i le manu Samoa ua o lātou whaleoina, o lātou atu ngalunga ma o lātou langona le fiafia i le lakapi Samoa ma lana pūlenga ma le whatinoina o le tausinga o lātou ma le wainga le lei o lātou mua o se ali le sa kapiteni le autonua i le tausanga le na whai ina i Australia le manu Samoa ia mahoni swalka lona lua ia o se ali i fo i lea le sa ta alo le manu Samoa le World Cup le te atu nei wharani le na whaali elo na le fia ina ua pālota ia le pelestene o le lakapi Samoa i le tūlanga le ua whata oto i nei i le whata otonga o aua le lalulangi le ala ua taulu i se ali i le i leita ia le ta alo i taito fitu ia wha mai e rua se laulon totongi tai rua se lau totongi o lātou ia ta alo i taito fitu matua i pa mau laloa ia ai ona o le tātaimi le mata upu tā pa wa ua pole le ka pa fia ku lau sawanga ia sui fuinga e ka nga mala malamba le yungi la kapi ele o aku kama nge ngo sesi o la ko ko le yungi ia e ala ngo aku kama o ka u o la ko ka ngu ma la ko loko Samoa wa nga ku nge ele uria ele am si fi ka lu sa ele am si fi ka lu mo Samoa e ka langa i lo e ko mikile ele ma se kama ala nga la ko sesi o la ko ia moni le ia ia le saunuanga o tūlanga fo i lea ina wa ai e le tātou au le World Cup te atu nei e lea ia maseisi e whaaso sosolana la ka pisa ai tamalo ta alu fa polo fesa ia tunu e le lei e la ka pi le langi ai o le ale le tūlanga le na tātou wa ia o ina e tau mai ai o lo malamalai al ka ko au o lo iai le lape o lo iai a le fōa la le whaafita au li lea e whaavau o whaapea ia le au le tunu ia ai mo le whaafonga anga Samoa ia ona
o le a whaamutai i le mā teimi ma le sunga ia Lei'ataua. Ia ona o le teimi ua o iai le silwhainga fo i le nei aso. Mau pe ana o misi tātou teimi. Ia manua toe lava nisi manatu e whaali le tūlanga le laka pisa moa. Le ngai moni ai Lei'ataua. O te taua ona ave i lalo le whainga malo mo le ministale wa i nei. Ina ia sanga tonu ai le alunga o le whaafoina o le au o le atunu. Ai molo teimi awa noa Lei'ataua mo le tuelanga nga whaaftai. Ia ai la fotuia ina au alunga mai le tā maaftanga le nei aso. Ia ona tātou mawai. Ole kanga whaafkaila su fuinga o le onganga. A wai le isi me whaing whaasoa pe whapele ele maua ngai a mongo ka ua fui. E ka ke mafukai ma ka e vai lunga le. O le kako le kio. Ia si whaafkai ala ko lo mafuka mai lunga le. O la kumaoka ma whaafonga mai fui e ka ua whaasoa. Au le awa o lo kaupai pe e soma soma. Inga ia maua fui se si vaenga o le malama i mka upo lo kupu mai pele aso mo le aso. Ia e whafkai ke le kako le kio. Maua lawa kala le foi. Ma se foi e baso ke ngai ko ke la whafkai me foi lo Polokalame ma. E hapenga foi a kupai. Ia o ke fia lava wai. Foka ma foi kai mi o ke aro ko ki kako Polokalame mo faro lo le bave au mar kai au. Ia ar ke le lava kai mi le lava maua lava ia ngai message foi mai. A me se Australia ma le ke le mai i la whafonga foi mai la ko lo message mai kai mi. E whafkai mai le loa o wanga. Ia ma whamai e ka o kia o rua ia lako langolango ma le whafonga mai fo i kau iau Polokalame, lo Polokalame o ka ua ia ngā la skofia po le smulei le foi a mākou o le whair kai kula ma ngai minguki. Ia ar kere le vai aso. Ia lau sunga ma kule e whamaro koe foi a o rua i le mōlinga o kako sāwali ma nisi o mangakum whingalo. Inga ia whalo ke linga ilma mo le kungu o lau whafkai lea. Mor kako kungu ia Manuia le weekend ma le sapaki fo lo mangai. Ia e kar soi fual va so fo mo wangisi kako karonga fo. Ia mai e kia ngai mal faleo ngai ma ngele ma ngai musila i okilang. Ia fa ko fa soi fua i kako o fa fonga ia mes for kako likio lo sunga sa fus. So fo inga ngai Afiafi. Manusina le soale tanoa i lo sunga le atau le tawa. Sa fa o le nei aso. Pe ia on tautala il taimi o mawai. Ia, e le titile ngang whaaftai ono lo teimi awanoa, whaavanoa ina ono le momoli ina mai foi o lo whinangalo. Ia, awa ia mata upu e pe ono ta whaasoa ai o le ngata o le nei aso. Ia, a o teimi o mawai. Ia, mo le toile ngang whaaftai. Mo tūlanga e pe ona iai le tau maafutanga manisi fo o le atunu o lo wala awatu. Ia moli atu o lanto nganga whaanga e tia o tātou Polokalame. Ia, e le tu polo inga fo i lau sunga Lei'ataua. Le anga o le naila talata lau mafuta i pa i o le atunu o lo wala watu. Ia mamoli tele atu ia i la tau le whaaftai o le lango mai. Le ngata o le taimi o le tāua whaatalanuanga ma le tāua e vanga. Ia o le lango mai fo i Polokalame pe ona au nai tu la epa ma so i fo ina wane tunu mo le tuelanga nga whaaftai ia malo lo fatu ia la tau le nei aso alo fangia le tua whai unga ma lava singa tau whai o le nei aso e te nane fo sa varinga le whai unga o le vai aso ia tala so i fua le lofa o le tua lo so i fua ina ia udia i le Manuia ma ia Manuia fo fuanga o le awhenga iai tato whailoa le vai aso fo pe apu le lofa o le tua ai mo nei temi ia soi fo ia mai Manui. Alo fa lo fatfo soi fo. Ia o le unga le na o le fatalanoanga ma le vanga fo i ma le tātou paanga pe o nou tou mobodi mai fo i o tou whenangalo whaalia ia e tu sai o le tātou maafutanga i le nia so mo le sunga ia Lei'ataua. Los for 5 minute te ai nei le tūlai malu ia se pesele nei mo utou.
Osia elesami Ola tu maungala nulau ava Ela Afiafi o tamata Ma Samoa la Samoa Oe ile kueta E mafana fana foi ele vedela So se me aua le popole E mabulu mai ile fa mole mole Samoa la Samoa Lei'ataualetaua Le'aolo malo talilangi Samoa malo au fatasi Malietoa ua malo tau Nai upu fa'ala e au Se masota tai au Samoa lo tawai sao La Samoa la Samoa Lei'ataualetaua whamai e mori lea Le'aolo malo talilangi Samoa malo
Ua te rosu fu mai fitu minuta na tāne o le tūlai wa. Ia. Mole atu pe whaafianga au peso I whiwhiloi. Whana whango fia I whai o tau whinangalo. Ia a o tātou whenga iai mo ne o unanga al si whanga o le tai whau. Ai, o leo o tau nuk mai a tātou tala mai lo tātou o tunu. Ia, o si mai whaafonga. Ia, o le sui le nei o le si whanga o le tai whau o lo o ia pia I Samoa. Ia, ma tātou tala o le nei aso. Si mai whaafonga. Fatalafatu le si fonga le tai fo mai Samoa ma na tamua. O langolangoina malo si mo lau anga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company I Anaheim, California. E tātou tala tuli loa ua whaamaonia le li ina whaolima I aini tau le amai le nu o whenga I le Sephora I le taluai. Le tūlanga na o iailo na ainga e pe on tātou liputia mua tulwai asa o tea. O le sunga amaranata sione o le au auta. O la taltorus fuluto sangal matua na ia tau I le Samoa Entertainment TV. O ia sa manua. Ai o le lato fale foi na afia I tau ai ngā maa. A o iei to tonu le tina matua matamaitila I te to alua. Na afua ono le mango I au tafa na tu ue li I mai o whenga I le lato tapenango le tua o I whanua. Ufa mao ni el fam sinonga I lata I le lusa fulu aingo le au waa. O lo o lala ai. Na pa ule mango ma afia I le fale ilan whamtalanga. O upu la lafo mai se tasi nei to tonu le fale na afua I le fese e sea inga. Ai o moli maumara nata le tatou pa anga o ia sa fasi se se. Ina uatali wane tu linga wale maual tangata na lafo ina upu I tau le a whenga. Na tau fo ia leo so maranata o sa pati I le tatou pa anga. Pa unif sosoani na avane leo e to ofa na iai lea taimi o le tupe 2-5 tālai ave ailo na usolifan mai. E whaia whatal noa ngal tātou pa angal nei male ainga, ai na aloi mata lawa na talia ni aile tina matua, sa iai le fale I le taimi o le tonu le sfrailo le vasa utea. Na tau ele komsina o leo na ua tātou fisiringia I le fale tonu lea, I le nā taimi ele I o atu sa li poti le ofisa o leo I whenga, ai o le ase I silingia le ai tu, e o mai nei, ele toe mau mai se taunu ungo le nala asanga le komsina o mtanga ruenga. Mai lava le mta upule ua mai A Le Fai'oa inga le mtanga ruenga o leo, ma le pule ngā li ima fai pule o le au waa, e pe on whalau I tele mai nei lo na ofisa. On whamtalanga mai le ofisa o leo o tawai, e tu sai o le mta upu I whiwesia I ngā tūpulanga talavo wa whenga ma le au waa ma le ungal whamsinongo whanua msuafa, e pe ona iei ngā ruenga sa amatalia mai fai ungal tausanga na te nei. O le sa vali le mtanga ruenga o leo I le la whanga o le au waa, o le whaatu mawina lea o le file mu, ma le saunga le mu lau tele o tātou tangata. O le ofisa o tanga ruenga sa taita I el komsina langolango, ia le au sa lilo Norman Meni. Ma sui se ni o le vaenga o ngā ruenga so tau au ma le tunu, le Community Engagement Unit. O te vanga vai lua sa fai masui o le fioanga, e tali mai le sa vali o tanga ruenga ma ia sa no fo il whata ua o le whaatu mawina o le file mu, ai o le saunga le mu o tangata uma. E ui ina ese a lalafanga, ai o Samoa lava I tasi, e tā waile maua peo le file mu. Whaaftai ai le mtanga ruenga o leo lang o pule ngā lii, I le tau se o le file mu tono nu ma lalafanga, a wale ngā lue whaatasi mo se Samoa saunga le mu. Inisi o tala o tolua I nei aso talo na si I le tau o le unite I le whaune ngā tupe le Unit Trust of Samoa le utos. O le aso se fulo Januari lea ua whaamanuai le tala fitu 5 sene le unite. E tasi le sene, le ua si iti ai mai le tau na iai taluai. E pe ona whaailoa le whaamtalanga whaalawa I tele mai le Unit Trust of Samoa po le utos. O le whaaptu ngā tupe le utos e mo tangata o le tunuu, e inivesi ai ma mawai tupe tului Tausaga taitasi fua I le tele o na unite na totongi. Taiminei na le 2-5 unite o le paketi maulalo. Mo tangata whatoa a mata o na Tausaga I inivesi la tupe. Ta ua fo I le pulenga. E ono suia lava le tawa le unite mai le taimi I le taimi. Ai ua amatai le Tausaga lua olo whaile se itia leo le tasi le sene I le tawa le unite tasi I le tala fitu 5. E leo tu mama ina le malo Australia malo na sui Samoa Emily Luck. Lana whaaftai whaaptoa mo le taimi na ngalue ai lo tātua tunu umai le masina o melu o luatasi e o mai I le vai so nei.
Saya toi whaamnatu mai le te leo ati nae, i le whaapaanga malo e lua i totono o lona taimi whaawau, mai le silia le 5 tausanga ua tua nae. O nā ngālo ngapsosoni au fiai ati nae ngā tai whale malona saonga le mū, si o manga lau whanua mati na ia fio anga o tangata tai tō tasi, na ia whaafta ia fo ia avanoa na ia maua, e so o tanga ile ati na ina o Samoa a o beai o iam tangata ngalue, o lona malo i tātua tunu. Ai mai sa le ato ang o le ono sultan sanga o Samoa. Malona tuto tasi, sa awai malona ai ngai le sa uninga o tala whaasol pito, o tātua tunu. Ai o le si itio tu langa tau leo ina o saonga le mua ngā tai whalu Pasifika, lea e au fia ai ma Samoa lo Suasua ni mai ai Australia. Ai o le taliatu Australia ia fianga o Samoa le Covitis huluiva. Whaamalo si au soifua malo loina ai o toi whaolau la mainga o lona tamau ainga. O le whaapaanga lea Samoa ma Australian whaalau lo ai le tusa o le tolu sulfitu tesi ma le 2 miliona tupe Australia mo le tosanga lua tasi. O Emily Luck na suia le tasi fo komsina tamaitai o Australia i Samoa. Le sunga Sarah Moriarty talu mai le lua fesfulu valu lua tasi. O le whaaftai whaapitoa Miss Luck i le malo ma ona tangata nuu i le talia le e whamaluru atu e le whaafonga anga le atunu ona o le motusia ia o so ta inga foi ia e pe ona auto whaafonga mai ai le moli nātu a wālau fita whaafonga Samoa o le au nanga foi le fionga ia le lua a mesene Danielu ia a wale mo moli na mai mo lau whaafonga anga ia o tala mai lo tātua tunu e whaamalulu atua i le maenga. A le ua toe 20 minute o na tālea o le tūlaiwa. Ioi. O e whiangai a tātou Polokalame ma le taunu mai o le sunga ia Lei'ataualetaua o mamai. Ia o tau mawhai e tātou te tala noa e winga fo i vaenga e le ngata o mea o ari peo no tutupu mai ni aso. E pe o tau se ai le mamalu ma le tau le leo le anga nuu na sawai mai ana mua. Ai tātou wa ia swinga fau e pe o na iai. O na manatu leo na tātou Polokalame whalenga nuu o le sa A Le Fai'oa. E le mawhai lava o na toi tina ia swinga ia. E le mawhai e se malosi o na toe tu na ia le tūlanga ua isuinga ia so nei ina ia whaamamalu ranga nuu e pe o na whaamamalu ina e tamaitai o na pō mamai sa la e ina le malua tamaitai o le atu nuu. Ia o na iele o se manatu. I te tau pea o na whaisitala whaalau tele ia ni langona ma ni manatu. Whaamalama le mafuanga na mafua ai o na tau le la e o le atunu i le tupā tamaitai o le malu. Ia, ma se i toi whaamanatu le vānu no fuai o le tamaitai Samoa, ma le tausinga o lona tino. I le vainga tangata lutele. Ai te nane le whiangainga le tamatane ma lona tua whawhine. Pio na vaenga na o lo manatu tātou Polokalame le ia so e o i se tala. Ia ma se i whaila se fesoasoani le tātou Polokalame o le sa A Le Fai'oa. Ma le au nanga le siufonga le tai afou. E tau vali ei la le swinga la le wa iai. O e peo na maua i se fina ngalo se tasi foi o le tamaitai o le o lo mafuta mai o le atu nuu. Na mamate ana tātou Polokalame
o le ai ese manatu e langa mai le tūlanga le ana na tonua o ulangona ma le tūlanga na o mafofowina. Le ana i ele fina ngalo ni na mai. E pule araka ka i longa kingo. E oe. E le aiaina e le pule atu e se tasi. E one e manatu. E te tau whaatau waaina ai le anga nuu mani mea sina a loua tunu. Ona o le fia whaalia lia o lo tino. A whai o le tūlanga le na mafua iona e alu e te ono sa ia le tinga o le au o le tufunga tā te tau. Ina ia whaalia lia i lo tino. Ia o le a Iesef Suasua to le tātou Polokalame le tūlanga le na. O le a le apa tele le tātou Polokalame i le lau te lenga o le tala. Ai le temi na ua ma ua e te maitai o le atu nuu. Ia tūlanga fo'i o le potom whaatisi o loo i tangata o le atu nuu o fiti. A wā o le whaiva le o le tātou tau ele o se whaiva Samoa. I tala ai o le vavau. O le poto whaatisi o le poto mai fiti. Na ave e se ina whaana nā mai e ta maitai i tūlua o lo tātou tunu. E lo te pōmale i le tala i a tai mamati le whaingā. E oe. Aina le mawhai o na whaatino le mata i tau fiti le sā wā o ta maitai o le atu Samoa. A wā sā fia whai ia maha i aile tui fiti i ta maitai. I ona tau anau le te tā wai tau nuu atu i ta maitai fiti. No la wha moe oe e amele ia me whai ngā luenga a fiti i Samoa ina ia whatino e ngā luenga. Ia. E tau nuu atu ono whaitanga pe a fiti. Ia mantua whai lai ese ata ngā fiti ma le tūlanga ua ia. Whatino ina whai o le tātou atu nuu mana a tisi o le tūlanga nea. Ta mai ta i fiti a matana ta mai lunga i le tino lunga se ia tau i lalo i sunga titi. Ia. Wanu anu lama le manatu o le tui fiti e tau anau ta mai ta i te tā. Ia ua manu foi ta mai ta i lo la soifua ua e pe ua matau ina ua ese winga o le tui fiti. Wa le pe o winga le temi mua sa i loa mamau atu a ta mai ta i. Ia. Le fia fai ko o lua o kui fiki a lau. Ia na ia e lo leo ta mai ta. Malala tala. Le ata mai e amata i o la tu le vai. E ngata i o la o ngā vai. I o la wha lewa tupe ia o putonu le. Wha malulu atu ai le tūranga ina nei manua se whina ngalo. Amata o na tā mai o la tu le vai. Se ia pā ia i o la o ngā vai. Ai le o i le malu o la ainga. E le o ma ai sesi e le o la tanga ma ai sesi le malu o la ainga. E pe o le mafuanga na o le whaingo le pe al tamai tai o le malu. O lona winga la atu tu lo lotoa. Le ele o mea ie ta tu le vaenga pai o ngā vai le mafu e ta o le malu. E ili tu lo loto le winga o le ngoa. A whalau tele la i seisi tu lo loto e pe o na iei le tanga le na. Le malu ia o le pa i o lo ainga. E malu ia o le pa i o lo whiangainga mautua ngane. E malu ia o le pa i o lo vata puia mauta ngata. E le ngata o lautupulanga. A o e mātutua. O le tūla maleanga lea na whaatino nei i suinga i o iei. Ia, i lo ula ta au fini wana o aua. Ua ta lepe e le tamaita i o tā le malu. Le vata puia o le whenga inga le tama malona tua fine. Le tamaita i la o tā le malu. Malona tua ngani.
Awai Setu matanga tele lu siva sisi lunga lo ia makamaka ku elu kuangi. Tu sa lava po le faalia linga o lau malu. Po le mafua anga fo ile nana la iona tala upea ona ia faalia li le te me te sivai. E fai si kulali o le nama natu. Fai si mata tupa e le faavaea e le anoa le nama natu. O se langona faalia lia vale. Iyo e. A e loa laona e tausi mamalu i le malu o lou a inga o lo e fea roi mao e. Ona e loa fo i le tausi mamalu lo tino. A le malama tele le winga o le manatu o tele fai ngama tai ma na faali le tui fiti mo na tangata. A mata mai ala taanga i o la tuli vai tau i o la o ngā vai. I le te tau na o la taanga ma va ai seisi le malu o la a inga. A whaila le malama i le whasa mo ina ma le whawinga ina o nā mea. O le malu o a inga o lo na nau i ai le whamamalu ina o le lai. Ia. O le tū e mafu ai o na wha au tangata le tamaita. Tūlanga na. A le manatu la le whape pula le tangata i lona tino. Ia i se vanga nā o se tu lo ar whafonga anga. Tono la whamanu o lia i fo ia loto. Nā mo mea tamaita i tali tani e pule whapenai o la tutino. Pule le malu whapenai o la tutino. Tu lo ar whafonga anga. Ai o se sosoani la le tātou Polokalame le tūlanga lea. A ua manatu o le a e sau noa. Ia e manai ala le tu i lungo le sulungo o lula ei. O le o tele i lungo o ngā vai. O lava pe tolu i nisi mai i utuli vai. Ina ia i loa ila e tangata le mele i lo roto. Whaaliali la lau malu. Ia ile i lava le nā. Langa pia ona matawina i nei ona pō. O leo toe iaia se nau ta inga e toe wha mamalu tū maanga mai ana mua. Mai te miu mawai. Sa tausi mamalu ai nei tina mātutu e tu wane e o la tutunga mau e leilo e kāngi malu. Si vanga nā ua sasi se nofo se tamaitai matua i nā ona pōna ftoa vai a lea ua o se turi vai e uri mai i mamango o le malu. Au se upo se alo roa se whainga sifa se sisiang e runga se iyo se ele ai. Leanga o tamaitai sa tausi mamalu i o la tutino leanga e whainga tā. Malu o la tu ainga. Whatase mole nei. O le wha alo i le vāno nofo ai matangata. Ioi. E nana wha manatu wha pena. Tau tua nā lama mā o e a whai o le aunga le nana tā i lau malu. O le wha alia linga i o ngā vai. Ie le o fonisi le papa e male la popo o ngā vai. Ai o fotangata i lo wha vāli valea. Ioi. A le whautuanga le nā, a tono o si tau te unga foi le nā, ma se fisosoani atu le nā te ufonga le tai o fau mana na Polokalame. A wai loa ua e fia sau noa. Ai wha alia li lau malu. Ia tu ane te isi lunga le sulunga o luna ei. E ua le whaitele ina e anga ilunga. E foi teine o lo a inga e whapena la tutu ma la tuanga o ka ingo kwa iei. Ioi. Mai o te iloa ma o mana malama le lei. O lo mai kai umaia o le mako a inga ka pea le ai ma se mana malama i teu ma manu o le malu. Ai ma se si.
Nā lana mau tupe tele, ona o le whaalia le vali. Ai le ai ma se au ngā o le malu o lo iai. E le ilua tausi ma malu ai. Tu sa la au whai atu lon tuangane, e vai mai o ngā vai. Ea, ke mga o iai. Pena. A o le whautuanga le nā. Le anga o le toi. Ma whai au na tāo fia ia le whatisisina o ngalu o tū maanga mai whafo. Wo so fia ai la ngona me vale o lo tātou tunu. Ia whai au le tūlanga le nā. Ia tutu ane te isi runga le sulunga o le ie o le lama. Ina ia tau la le tūlanga le nā. Na mafua ai o na tā le malu ma wha ele lea lo tino. E wha alia iu o ngā vai I lo tuangane. Ia ma e le iloa ai o nā vai tangata mātutua. Ruta sewa muli e sao le lei o te taritonu le saunuanga le pule le tangata ia I lona tino. Ona o le tū lea o te wha moi ai I le saunuanga lea. A wā foi o le whai talia na tuu. A wā foi o le whai talia, masalo o le whai talia, le anga o le te whai ngā ina le komari liu. A wā foi o le whai talia na tuu I le tangata e lo tātua li I whaola. A o le whesiri lava o le a tuu vale, o whea la o iai le whaaloalo, o whea o iai le tausinga o le mamalu ma le wā whea loala. O whea o iai tū ma le anganu o Samoa, tālofa e ua sola le whalute, e te tau o na whataua le winga moni le nā, o le la ei ua tāua o le malu, Manuia le Polokalame ma le whasausaunga o le Afiafi. Ia, malo ruta, e moni, so se mea o lo iele sa o lo tonga, ma le aia te tau le tangata, e whaatino ai le mea o luino loto, ia ma whaatau nuu ai ona mana onga, ai e mana tua foi ruta, e ia le tua oi ma le muta anga o mea uma, ia o no le ua e ta ua le sua whaolo tātou le o whaola, ia, ai o le whaaiwi unga ua e tau a paapai I le I tū mamalu o le tānganu, ua sola. Ua telea ina sola. O le silea tū ma le anga ua sola. O le tausi mamalu o le tamaitai I lona tamalianga. E le aiseisi e whaasala ese le tūlanga le nā e pulea le tangata I lona tino. Ai nā ona whauwhautua ma wha mana tuatu. Le ilanga o Samoa ia iona ia nanga nuu ma malu e malu pui ai mea uma. Ia, ai whaaftai mo le whina ngā whaasoru ta sewa muli. Lo whape mai whapa ia whi pule ai. Ai tau solo mua foi I le isi au Susu I lunga ie lo whai malu mana songai miti. Ioe, moni le lei. Whaaftai whapa ia e tusai o le whina ngalo. O aso ia o na o se alo o se alii e talo na malu. Ai le so ona whaani lia foi. A o aso nei se ua le mamalu a whaini whaafiafianga e vai atu lo le isi o a mata o na tuu I fo I lunga le masano le ie o le isi. Ia sisi fo I lunga toi lava a ilo atu e ilo ai le a meo le pulea ma le ioi. Ia le nā tonu awa e a maia le upule nā sia e ui ai na ua e le toi titi a ilo atu le malu o a inga. Ioi.
O ina tonu a ile mele nae, ile vaenga le na ua, ia ilo fina ngalo sia, le nae le umanino na tau mai. Whawhitai wa ele tau mai. A o le upu na tau e tai mama te le whai ngā i fiti. E le au le la tā i le malu o la ainga. E le fuise se vai ei. O ina. O le whaai futangata le nā le tamai tai. E oi. Ia. O le whautuanga le nā ma se fisosoani atu le nā le sa a Fai'oa ma le siu whonga le tai o whaula na ua unanga. I le tue tāo fiofia ia mea. O a ilo mā kukua. Ki ngā are ma ngumi o fōringa, pa ko i le lauru le vali, ma le malu le o sisi ange runga le ia. Talo whai a te ino. Ia, ai wa lewan ka kā malu a ngai lo mā kukua ia. Ai le anga o swinga o tupulanga i nei aso. E wa ke ia wa whika yo, ia la mako whio ki ai le koe whaari leo, whi mako malu a ka wherang whaari. Ia, e ngā, o le isi ngā au sisi e runga. E ka wai ku oisole, ua ka pefua ale la maa le ai nau e whaari. Ia ole, a wai fia sau noa, whaari ali lau malu. Ia, tu te isi runga le surunga o la ei. Ia, e ua whai le whai te tele i runga. Ia, le angai o loo mai mo atu o ta maa, ma o tina maa tutua. Ia, te nane o tuangane. Se whautuanga le nā. O reisi vaenga na wa aia i aso nei. O tele ia ina solo le whalute o le tānganu. O reisi vaenga foi leo o anga nuu fo i le tufanga o le apa. E le ngatala o ngā luenga nā o le tufaina o le apa i tutono o le mauta. A o le au tau fafo fo i le folofolaina o whaalo longa i fafo. Se pe wa ave i le fia maali o reisi. O i upo si vatau o au ta alo ma au la kapi o whaakingo mai ai le folofolanga o whaalo longa. Oi le koa. A le makua la i o lau kamane i lunga le Facebook le whaia mele mele. E moni o lai tō e i tangata. A wā tili e le wha mani leo le koi inga le mananga folfolame. Whai mamalu le anga nuu. Whai mamalu le anga nuu. E o voi lai nisi awa ia tū mai lunga le Facebook. A se o fo ia le kuranga lea. Ia e mana tua. O oe le isi o si taulanga i te tono le whatinonga. O le tāpua inga mamalu le a Samoa. I lo ngona ua le na o launga e whatino ai le o singa taulanga lea. Vaenga umai te tonu i le whatinonga o le vaenga o le taulanga pa ia lea ma a whaalanga nuu. A wale whailo inga ma le usu whaaloalo e tena ne foi o se tapo inga whaalanga nuu. E te tau au na tu ulo loto le anga nuu ilo na tūlanga e mamalu ai. E wat ka e lunga inga ma ave i ingi upu whaamali e. E i leo ni whaafianga e whai ni whale eitu. Nga ave ia leo le fia kama mamafa ma le fia kama iloa ma upu maali e ia ua ke ia ua sui e le tufa ava. Solo ava e whaku e le kufa ava. Eo e. Pe o isi na vaenga o le matawina i neo na po i le whatino ino tūmanga langa nuu. Na o tautarangia fo e la u Polokalame i le tātou Polokalame i le isi vai tau. Le isi tū le ma malu le wa iei nei ona po. Talu ona ma losi le o ato teknolosi i lo tātou tunu uma ua whai telefoni e tangata uma. Wa soli
le matapuia o le manitia tamali i po le tūlanga o le whaatinonga o Fai'oa. O tautanangia fo i lisia tātou Polokalame o whasile vale matu. Mana tua e iaile e tapui le apa. Tu sa la pe ngatai ava whatupu. Ai a lo loto e le manatu o le matai Samoa. Le tapui ina o le o singa tauranga le a Samoa ma o nā tua. Lea laua ave le whaatinonga o whaaleanga nuu lea e whai tauranga whaaleanga nuu ai le Samoa i le atua soifua. A o lea e soli vapia. Ona le mamalu lo lea. Ai se i sila mata nofo fo i lama. A ringi se e iaku le sau whainga ale mamalu o le Fai'oanga e tainane fo ni sau ni ngā tau aloa o lo whai. Ai kuku mai kama makenge ma lako ke le fongi e whaala la mai vapia i kua makai. Le vapia ngai mai. O le tau pa ia ina le anga nuu o Samoa i neon po. Le ai ma se kala makai e whai ai. Tauru manga o le sauninga se matua inga lena whai le weekend len te atni. Na tuturi ai le sao le matua inga le au po e lai via sa si oa le whale. Misi le atu luma. Sa singo le i o po e mai kua. E masalo wa musulto ina e tautaso. E le iuska ia lawa. O ngā ora kei miana nganga. E ka wea ko foi disi mo koe ka miro milongi foi. Le ai o le tu faua o te fautua ina matai o lo tātu o tunu. O foi le ku ua wanga o se ali tā ua o le nu po se tu la fale tā ua o le nu. E te tau foi le au manga. O la tau e pui puia le avalea. Sa whainga lea pa i o le fionga. Pe a poto le nu. E mafu ai o na leo e le au manga le anga tonu male i nate te mali i pea fatino. Mangiki a kamari. O le tu whaua me se e whaia ia se. E la whaina leo ane i tua. O na whai mai ai lea. A ia lala le lei masau whai le leilano. Ma whai. Aole ni se e ia tulpa i o. Tupu mai e o le Fai'oanga. O le te me whaatino ai le maniti te mali. Ava o le Fai'oinga. Ava o le usu whaaloalo i whaali ai. Se whaaloalinga, se whaaloalongia. Ma se vai maa ua lunga pa i o le Fai'oanga i tenane o le tu malo. I se wha moe moe se ainga mani malo whenga so laifo. Ale ni tutu ma soli atu ia. O le whautuanga ai matai o le tātua tunu. I le ngaka fo i Samoa, a sauninga fo e whai nei. New Zealand, Australia, mai ngai fo. Se sila tutoa i vanga ia. Ia mamalu, matu ma ti e pea. Le maua lunga o le anga nuu o le tātua tunu o Samoa. Aua le tuo whawina whapea ina nei te ua ino sia oi. Ora ka ngaka e fefe ma pala ai winga whapena. E le ai e le toi ngā pinga pia sona manatu. I le toi a noa fo i ma whaalolongia sau leo i te tonu ole. Ai a tonu ma sa o loloto. E ma malu fo i le kili vaina o manatu. Ma whaalolongia e tangata lo leo.
Ia te tau au na tau solo mua mai le pule mamanu ali mwhai pule. A wale tu ia se I longa e tupu le mea o na ote lo lea. Te tau au na lo te I pot putonga ali mwhai pule la te fono wha masina. Ngā alwane or ko inga la ko ia o ilang whangau maong kangaka. A wale tu ua I eise sala. Na na whaatonu tonu mali e whapena. O le whautuanga le nā si ufongo le tae whau manan Polokalame mo le sa A Le Fai'oa. E leo ni mea te tele e ui ai no wale tau mamaluina ai le anga nuu malana maana tū mamalu. Ia ai ono ua vai fo I le leo le pule ali mwhai pule. Tūlanga nai te tau au na amata mea le pa iyo ali mwhai pule o le whianga. Tele nei mata upu ia ai una ua tilo atu o leo toi tele statu temi. Ia vadul tatu pesede so ai ma tatu whaaling wha business. Ia ona tatu anga ilolele si uyol tatu maftanga nipo. No le tiu fa matala o talule alofa ua ato atoa pele le ingalo ita I sau fa soa. E tu manu ai lili a I le whenga ua o sia ne ini mo vave e se liti po se lia. Lo alo fa sa fa li lo fa nau nau atu e a o e na ulu e ua matai lo fa moe moe. E pei o se ie folasia I mala e le malosi o lo umana o ua tililili fa manu ma I lunga o puao. Se ia tu o le fetua o Tausaga mai manu o le babeao le ilia ina upu e atamamao. Pei o aumale fiu I whawhati o unei matare fiu I wa aia wele alofa ua tau aso I le masiasi. Na ole fiu I whamatala o talu le alofa ua ato atoa pele le ingalo I tai sau whasoa. Pelea ne ingalo I tai sau whaasoa. O ne mau atu. O le sola le falute, po le solo le falute. Le sa o le upu wha mole talo whaftai. O le solo mana tua foi Julie. O ni me foi e whaaputu anga I lunga. O le falute ia atono nai te silafia e toi whamana tupea o na ua whisiningia. O le falute, o le
whaaputunga i e tonga le ua tā ai whaala putupoto. Io na whaaputu le i Setu o le whale ua. Manatu ia e foi o loo wa ia tūlanga ia e whaaputu iai. Ia whaapuku ala ua maualunga. Ia e ale taimi e toe a sia ai pe a whai e moho ea ia le malo ma le tonga. Whato a masi i le pa i o le ainga i se whaalulawe i le aso i soa. Ia e toi a se atu ua solo anga i lalo. Ua ini ni fusi tonga ua solo i lalo. O le mela na ta o le solo o le falute, tiude pe o na siningia. Ia, whaafitai mo le whaafisini mai. Ia, o le ua sifuru mar 5 minute o te ainele tu la iwa. E toi whaafeila, in whatala whatu pa i o le atunu. Ma to a mafuta mai le ni vaenga o le au nanga a le siufongo le tae foe ne ngante lea. Ia, o na e mātou na i pisinisi o lo lango mai i le wha moe o le siufongo le tae foe mana na au nanga. O le kātila ua tā ua o le Aaron Tausaga kātila of Noko. Ia e te maua iai tu ai ngā tāwari fōula mai le i whaonga ina. Ia whatasi ei ma tā male ua mai o na whaonga. Ia a ua umau na toi pōresi le lei ma toi te wina le lei le ngato le afia o lona tino atoa. Ia po used cars. Ia o i tu ai ngā tā male o le ia le Chrysler o le Dodge o le Jeep ma le Ram. Ia o loi i le Aaron Dodge kātila of Noko. Ia tūlanga nā a ofia moa so a wala fau i le ni tausanga fau ma le amatanga o lana savaringa. Ia whaasota iane le sunga ia Brian ma le leili mā. Ia o ia o se alo Samoa. Le alo le sunga le whawhenga ia Douglas ma le whalitua ia Sarah Lima. Ia se li ile nā Brian ma le leili mā. Ia o loo avea ma sales consultant o le company ta amale lea. Ia whaasota iane Brian ma le leili mā le telefoni lua tasi tolu walu wha o ono 551. Ia, a whaifo o e lata ma e nofo ane lata ane le kātila lea. Ia, o le tuantusi o le tasi iwa malu o Hamna Avenue of Noko, California, i walua malu ono o. Ia, whataro whatu i le o lo o warau mai. Ia. Mole. Whatu ni o le tala. Se i wha lava tau tu te isi ana i lunga lau si ufonga. Si tau leo tele me wha si i sau noa si leo tele la titi mea wha mole. Le no para watu wha mole lava. So kofinga ngai Amerika ngai St. Louis ngai la mia se so ngai se de mo se tanga ka fo ko mapunga for ko lang kama e fi fa so ka ia ngai e no o ngel pasi so kan pero koi ke fo se kama e sa mo me rengo fo i fi va sa mo para Se wha mole lava se wha ailoa mai alu suafa mananga wha alu. O Antonio Setu. Ia Antonio le wha mole lava o vaenga ia e te tau na o ia ile tātala noa e te tau na mo mia o ile suafa o si tamaitai. Oi. Ia o fe
fei waka lo kofinga ngai St. Louis. Oilo na suafa? Le tamare na kama le mapunga lo tua. Oile suafa o tamaitai? O fei. Oile fai ufa mole mole. O fei o fei o fai o waka. Waka. Fei waka. O St. Louis e no fai a. Tama ngai mapunga lo kua mole la. Ia. E ese numera e fafsotai ai. Po se telefoni. Ia. E numera. Hello? Antonio? Yeah. No. Hello? Yeah. Se fa mole se I whailoa ne ale numero le telefonia fei ia e mawhai o na so tai e se tangata fo i e sila fia le vaenga o lo sa ili mai e se Suasua. Yeah, porque fongi le fa mole. Ia. Con casi fa iva. Se telefoni nei Amerika fa mole. Que fongi Amerika. Ia tol tasi whaiva. Kasi fiku iva fiku. Ia. Iva fiku. Iva fitu. Tolu tasi wha, iva tasi fitu, iva fitu, iva fitu. O le saorea. Ia, saore, ia. Ia, le lei. Le anga le whaatulangana na o telefonia Amerika nei. O le area code. Ia. E tolu ana numela. Ia ona so o ilo le ma numela e fitu. Ia. Ole o kasi. O le mapuna le. Ia, o kasi. O le mapuna le afo le ngase o le alo fei a. Ia. Ia. Wale lei. O le a whaasalalau I lo tātua tunuu. Ia. Matau ia I le numero le telefoni. Ia ona fiso tai sa o le anga ia fei. Ia mawhai I nisi fuafuanga. Ia. O fele sa wailu wara au? O fele te wara au mai ai mana ngang whaarolo. O New Zealand. New Zealand. Ako iyo. Ia. Wale Lei'ataualetaua. Ia. Whaatasi e masio wharitua pe a whai o le wharitua le e tautala mai. Ia wale lei. Ia o le a whaasalalau. Ia whaasalaitele lava. Ia. Ona o lo mawhatia le alo o le tamaitai a. Ia. Ia. Lei. Ia. O wha a, o le fesili muri a. O wha mai fei le taimile nei. Wha mata o luosi la fia o wha mai fei le Polokalame le taimile nei. Oile ai, ere no kere dore kere kole kiu. Ia. Are ra maka o fe ka awai. Ia, wane nei. Paftai. Ia. Ia. Luas fun ma 2 minute te ainele tulai iwa. Ia ono o si whaalinga tāua lea. Ma manua o le upanu mai. Ma tō ai taunu mai. Ia o le taimi o whaalinga whapisnisi whaalinga. Le pa ia maurunga o lo tātua tunu. A mata mai la mai Samoa. Se ia pa ia tulu inga o le lalolangi nei. Ia tainane whai o le pa ia o le tunu o lo a fium papa au. I so se atunu o le nei lalolangi. O lo o mawhatia se tina Samoa e suafa ia fei. I le aio St. Louis. I Amerika nei. O no mawhatianga o sionalo tama. O lo o mawhatia I le tua mapuna.
ia o lea lae whaasilasila ma whaailoa atuai. O lo tausa ilia ma mana o mia e se tina mawhatia ona o le mapuna o sionalo. Se tangata taula sea fō mapuna. E po ngā whia lava o le lalolangi nei o a papa au ai se Samoa e lu mawhale i le fō mapuna. Po o ia o se taula sea fō mapuna. Ia, ona whaailoa mai lea. O lo o mātou whaamauina le nu mela fei ia tali mai ia ona o mātou whaailoa tulea o lea vaenga mawhai ona e tali mai pe wala au mai le telefoni al si whanga o le taia fau o le 5 valu iwa o valu 5 valu valu o iwa 5 iwa o valu 5 ia po le telefoni fo ia le fionga i le whaatonu o le 5 tolu valu fitu iwa 5 ia wala au mai ai mo tuila epa whaafetai li o sua o le 5 tolu valu fitu iwa 5 le anga e umaloa le mātou au nanga le nei ia mātou tu ua le ofisa ia ina nei wala au mai sesi le numela o le telefoni le ofisa lena lau mo atu ia e leisi se talina ia o lo mana o mia e sia tina Samoa ia e monia oe esta seui o St. Louis i Missouri ia o le na o si tina Samoa o lo o mawhatia sionalo ona o le tua mapuna. Ai a fai foi o whaafonga mai Antonio ma se ona wharatua lena mātou talanoa. O le se tonga fiti a ia le tua mapuna e me se tātou ia i whafo mai o le atunu. Se a maua ini ni whafo Samoa. O le isi afsoani mo le tangata ua maua i le tua mapuna. O le whai o exercise. Ioi. Kau ma whai e tu i lunga e sabali ma tu i lunga le si ingo vai. Wha ma mawha nga i tua e pe e te lina nga i tua. Ia ma sabali ma si su i ma walulunga i lunga. Ia le la. Ia ua au. Ia ma tau ma whai e whai si it up. O isi ana wha malostino e au ngā mo tātou tua. Ia. Ai pei o le whau tua atu le nā. Ai a whai o loo whaafafonga mai nisi e sila fia ina. Nisi o le tātou tunu e fofo i le ngase lea. Ia mana tuane. Sia tina o le tātou tunu. O le stete o Missouri le ailea o St. Louis. Ia, se ai e ni Samoa. Ai e fo ni Samoa. Ia, ele whelata te wāwana lata pe o mātou i nei California. Ai, mole tātou ngā lulue whatasi. Ia, sa ilisef Suasua mo sia foitina ma a whapela e te sila fiaina se isi anga waa matale nia i le foi whaiva o le taula sea awa le ngase leo le mapuna ia mala au maila fionga le whaatono le nei au nanga i le telefoni e pe ona whailo atu ia ona tu inatu leo le telefoni a le tamaita ia fei ia ona whai leo so ta inga
Ia, o tūlanga nai pe o na mo mia isef sosani, ia mo tasi simit, ia, ele ai o le ngase le o le mapuna. Po o le mai le o le mapuna. O le awhaina o maso o le tuasivi, o le tua, o le ngaunga o le tua. Ia e se mai lo kidneys ma le ngase na o le hernia. Ia ai e le au ngai i se fo mai palangi. O le mai ai o le mai Samoa. Le ta o le mapuna. Ia o te le ilola po le alfa palangi o le mapuna. Ia ai atonu ai ua manatu sia tina o le mapuna na ngase o sionalo. Ia ipo ua fo i mai le MRI manisi tūlanga o tong fitinga wha o na pōnei. Ia o vaenga wha pena wha aftai rusia. Ala wha waula tato wha aning. Ia le ua ka kongwara ka kukaimi. O nisi na o wha aninga wha pisnisi. Le Aaron Dodds ka tila. Ia whatase e malisi ka tila le o le performance o ro sale. Ia ile Iowa Boulevard, Widia California, se falta vale. Ia ele mauai la ia ni brand new cars, na used cars. Ia se li atunu. Ia so sani tele na yu tatu tangata. Ia o lo tausa ilia ni ta vale. Wane e popole pe le ai pe le anga o credits. Ia e ta ua le o ia aiki manda. Ia masiana soa taule na o le Leo George. Fa so ta ila le telefone o le 5 105 105 ia le telefone o le ofisa po le cell phone o le iva 105 tasi. Le performance o le sale i le Iowa. Ia maltatu company le na au nanga le life insurance o ta ua o le first financial security. Ia ma living benefits. Ia pe ona whalau iloa atu. Ia i le tele o aso. Ia e fia malama mauti noa tili la au nanga a le life insurance le o le first financial security. Ia whafsota iana le Fetalaiga ia mata wha rātami whatilua. I le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua. Ia polona tausi a Sherry whatilua i le telefoni 5 o tolu. Tolu lua valu, wha ono whaiwa. Ia, o tātou wharinga wha pisnisia. Ia, e pe ona iai le niti. Tātou le peselea. Ia, ona whoi mai lea whai atu sa mātou tala whai u tātou taumawai. Sa uno fo fatali male ono sai o mau ele umalo saluai ilo fia falo sa upumai ya wehani ba imam ba futanga ba fana e analea ile fili ole ne yolanga o ulangona wa mawaluma ia sunga no falunga o ema i asoma o fatu o atae o vai Lefia vai, lefia vai tu ia ohani. Se upumalu, e faile amau sulu. Ni moa molulu, liu liu pulu, we
tamusu se masalo wa emusu yata ita watamu o ukufa besi senyusila talemu lo ufatu iya ufainga so for ya malolo I lo aina Otefia kaya tumasongi yo fofola Tinga ona Lei'ataualetaua tu mampele lofa Aoe Suasui ilamba ai Sina upu setasi otefi ai Always crying time again You're gonna leave me I can see that far away look in your eyes I can tell by the way you hold me down O le ua to ti te atasifu to e luasifu mo le ono minuta na tale o le sefuru ana manatu o le a po I nei tato po o le ua o malai titi ale ono minuta I tato temi fa tulaina ia e whaftai mo loutou talia le lei o le auaunanga le siufonga le tai afou I outou mau tamalawa ia e lenga taile o outou finangalo ma outou loto tou te talia ngofia I le ni auaunanga ma avea ma outou paanga to tatou te mafutai le aso ma le aso e lei titi foi le nganga whaftai o na o loutou Suasua mai e ala I outou finangalo whasoa mai e le whaingofie lo finangalo e te tala Awa o le isi lea o loa teu mau o le tangata e te tau na whaapele pele I ai ia ai wa e le manatu a e tau fiofi e le oa lea I lautu ngā oa ona o lau fia Suasuani ma le fia avea o sofinangalo masao taua ia sa ili ai fi ngota e ala I a tātou suru fausa e whaapupula atu ina ia mau se vi inga o le tua e ala I lau mafuta mai ia masamatu o tautu atu mo le tua le nganga whaftai e le asalama se whaiva ma se mau e ia ona whaafita auli e ono whaamanu alia ai lau tō whita whaafonga I se ngangana o le tautamali ia lau tō ona o tō whiangai nei whaamauna loa tua ina ia maua pea le nganga whakeurisiano ia tō te toi whaafo ina mai ai se whaivainga ma se aleu o lau tō ona o loo pisa atu nei awa lau tō whaafanga ia e whaamalu rua tua i le maenga ia o le nei o tātou tūlalata I le whaiunga le vaiaso tātou tāpena pena mō le aso salo na lua o le ni Tausaga ia e le whaingofie e ui ai na ua vāvalanata mai aso ia e peia o le upu o lo tātou tunu e pipi ia tia e mamawala tātou te le mailoa le malafiti ma le malamalapii ia o maa whaalawea au ia matangutungutu o le ala ia e whatia ai lau wholaunga ma sao I tau mawhinga e tātou talo pe I le tua a mai lo nanga le lei ia e fusia whaatasi ai tātou le mawhanawhana o na au tausi mai I lau soifua ma so mātou ola ina I o tātou mauai sa salo na lua fiafia o tātou sapalinga wale amatanga o le ni Tausaga tala me whaasolo lo soifua I le aso wharaile po le aso tofi o le vai aso fau ina ia momori e le atua tātou te toi laurua fisilfa ia I lo nalo whatu noa a o auto ona nei le nei po
tautua ma au na awanu to pe Samoa so foi num tule nga te fatu fa so ifu atu Samoa so ifu yo me Goodbye, my Feleni, ole a o te a. Folau le basa, le ali pulei meleke, ne ingalo mai Samoa siuta ele. Ai mana tua mai pea, leau pasese. Oh, I never will forget you. Samoa ene ingalo atu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ene ingalo atu.